So איך בין געגאנגען אים אויפוועקן, און בילד איננו. וויאזוי deal ט מען מיט אזא amount of pain? We cried for few minutes, און איינע פון די stupid comments וואס איך האב באקומען, האסט דאך געשפארט די חתונה cost. That is so sad! It's one of the biggest nightmares וואס איינער קען אריבערגיין אויף די וועלט. וואס גיי איך אים זאגן? איך גיי רעדן מיט אים אויף די וועטער? מען ווערט lost. So וואס געשעהט? איינס אז מען רעדט נישט אימער, און צווייטענס כל מען זאגט stupid comments, די וואס רעדן יא, רעדן נישט צום זאך, so זיי trigger ן. שלום עליכם מורי ורבותי, היינט האבן אונז זייער א special guest, not your ordinary, שלום עליכם ר' יואלי מייזעלס. מייזעלס, דיין לעצטע נאמען פארגעס איך אייביג, נעם עס נישט personal, ווייל דו זעסט אויס ווי א יואלי, די מייזעלס, מ'האט שוין געהערט אזאנס. So דו ביסט ארי אבראמאוויטש, so that's okay. Right, oh דו האסט מיך גע call ט ארי אבראמאוויטש, right? Shout out to ארי, אויב דו האסט עס אמאל זען, ער האט דאך נישט קיין צייט. Very nice. So אונז אונז האבן זיך געטראפן ביי די summit, executive summit האט עס געהייסן, פון שמואל שטערן, און shout out to ר' שמואל, און דו האסט מיך געגעבן א זאג אריין עפעס אזוי אין די אויער, ס'האט מיך געכאפט זייער שטארק, און כ'האב דיר right away געזאגט, אונז דארף מיר זיצן. און דא זעמער אונז. איינע פון די סיבות איך זיץ יעצט אן די רעקל, איז קודם כל ווייל דו זיצט אויך אן א רעקל, so איך בין איך וויל נישט זיין די רב דא, but די main reason איך מיין אז ווען מען רעדט א open heart to heart, דאס וויל מען נישט לייגן צופיל דארף מען זיין ווי נענטער צום הארץ. יא אט אזוי, very nice. Okay so למעשה, מען גייט אנהייבן אין קורצן, ווי ביסטו געבוירן פאר ווער ס'ווייסט נישט, just to have a minimal introduction. So איך בין געבוירן אין NYU. אה יא, דו ווייסט דאס? יא. מ'האט דיך געזאגט אדער דו ווייסט? מ'האט מיר פארציילט. Okay. So איך בין געבוירן אין, מיין טאטע מאמע האבן געוואוינט אין מאנרא. וויפיל געשוויסטער זענט עטס? אונז זעמיר זעקס געשוויסטער. Okay. מיט איינער וואס איז שוין נישט דא, להבדיל בין חיים לחיים מיין חשוב'ער ברודער חיים בער, עליו השלום. ווי סאך עלטער ווי דיר איז ער? דריי יאר. ווי אלט ביסטו געווען ווען ער איז אוועק? ס'איז געווען דריי יאר צוריק, so כ'בין געווען אלט forty two. פון וואס איז ער אוועק? שלום עליכם וויענער מעשה. וויפיל צייט ער איז געהאט? אפאר חדשים, seven eight months. ווי נאנט זענען ענק געווען? זייער נאנט געווען. און. So דו האסט שוין experienced א loss אין די past? איך שוין experienced pain, loss, יא. So דאס דאס גייט זיין אונזער topic. איך מיין רובא דרובא פון מענטשן וואס קענען יואלי ווייסן אז ער געהאט א חשוב'ע זון וואס האט געהייסן חנא. און און we are here to discuss אין אין general אזא מין וויאזוי וואס אסאך ארום דעם. But צו אנקומען אהין, איך האב נישט איך האב נישט expected דו האסט געהאט א ברודער אויכעט וואס איז אוועק דריי יאר צוריק. זייער א באקאנטע מענטש געווען, זייער א גרויסע עסקן געווען, so כ'גלייב א גרויס חלק פון די audience האט אים געקענט אדער ווייסט פון אים. וויפיל קינדער האט ער? ער האט זעקס קינדערלעך, קיין עין הרע, אפאר חתונה געהאט און אפאר נאכנישט. וואס איז א גוטע זאך וואס דו געדענקסט פון אים אז מ'רעדט שוין? Wasn't a day וואס כ'האב נישט גערעדט צו אים. טאקע? He was always able to be was very genuine very sincere, ס'נישט געווען, ער האט דיך געקענט זאגן די גרעסטע פסק מיט אזא מין ליבשאפט, האט דיך געקענט challenge ן, but it was everything with such a pure love that you couldn't you couldn't resist. וואס האט ער געטון דא אויף די וועלט? געטון עסקנות, האט הונדערטער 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 אידן געראטעוועט זייערע שטיבער מיט financially מיט דזשאבס מיט אסאך אנדערע זאכן. נישט אן official organization. אליינס one man band. צוזאמען מיט די הילף פון די עסקנים פון ער געהאט organization חונן ונותן וואס האט דארטן האט ער געמאכט די funds איז געגאנגען דורך דארטן אבער אליינס געטון פאר יארן לאנג just גע raised millions of dollars פאר די plain ordinary forgotten people those who nobody struggling. אפאר פון זיי זענען אנגעקומען צו דיר? Too much זענען געקומען צו מיר but איך האב געזאגט פאר מענטשן איך האב בעט משיב לאז נישט דיין energy נישט דיינע connections. Wow. דו ביסט געוואר געווארן מער זאכן נאכדעם? וויפיל דו האסט געוואוסט בחייו? Not really, not really. ביסט נישט געווען surprised? I wasn't surprised but. האסט גערעדט צו אים יעדן טאג? אונז האבן גערעדט יעדן טאג, ממש כמעט יעדן טאג. ער האט געטון זיינע זאכן אזוי naturally און sincerely, ער האט געקענט רעדן דערפון, ס'איז נישט געווען קיין, ס'איז געווען א סייעתא דשמיא, יעדע זאך וואס איז געשען, יעדע מצוה וואס איז אונטערגעקומען פאר אים איז געווען א סייעתא דשמיא. He was really convinced אז דאס איז זיין תפקיד אויף די וועלט, איז צו העלפן אידן. So he was just all out. באמת איז עס יעדער איינער פון אונז, but we're so busy in life, be busy surviving. So די נעקסטע זאך, למעשה האסט געלערנט אין א חדר אין מאנרא, ישיבה. אויפגעוואקסן אין מאנרא, אין ישיבה בין איך געגאנגען לערנען אין ווינער ישיבה. Special ווין? פארוואס דווקא ווין? ווייל מיין טאטע האט געהאט א גוטע ידיד די ווינער דיין פון בארא פארק רבי יומם ברייער וואס איז א ווינער תלמיד so he had such a good picture אין ווין so האט ער מיך געוואלט אריינלייגן אין ווין in fact ער האט געטרייט צו לייגן מיין ברודער שוין פאר מיר חיים בער עליו השלום מיט די פראטעקציע האט דאך נישט דעמאלטס אזוי גוט געארבעט ביי מיך איז עס געלונגען. ס'איז שוין געווען בעסערע פראטעקציע. שוין בעסערע פראטעקציע. So ברוך השם איך האב געלערנט פיר יאר אין ווין און ברוך השם מיין רבי איז ווינער רב. זייער נאנט, מיין רבי אויף אלעס, און כ'האב אסאך קונה געווען דארטן, און in fact that I'm sitting here today, ווי מען זאגט, איז א גרויס חלק די stage פון נתחנך ווערן ביי מיינע עלטערן זאלן זיין געזונט און שטארק, און זיין א ווינער תלמיד. Wow. ווינער תלמידים האבן א base? Like דו האסט, ס'איז דא א פלאץ ווי דו גייסט יום טוב or something? יעדן יום טוב בין איך אין וויליאמסבורג ביי מיין רעבן. שומען כיפור סוכות. כ'פארפאס נישט קיין יום דפגרא. ס'הייסט א חסידות? ס'איז א חסידות. ער הייסט א רב but ער איז א רבי. So ס'איז היינט א. דו ביסט נאנט מיט אים? זייער נאנט. So מ'קען זיין נאנט? יא, sure. דאס איז די מעלה פון נישט א overpowering פלאץ אז מ'קען מ'קען זיין נאנט. מ'קען זיין נאנט, ס'איז accessible, מ'קען צוקומען. כ'מיין אין ישיבה זיכער, דעמאלטס איז עס געווען נאך א קלענערע, אסאך קלענער but ס'איז געווען זייער אסאך פארברענגט. איך פלעג אסאך בלייבן שבתים דא, which די ישיבה האט נישט צוגעשטעלט קיין שבת, so איך האב אסאך צייט געספענדט just one on one. Wow. Okay. נעקסטע זאך איז, האסט חתונה געהאט ביי די 19. חתונה געהאט ביי די 19. און וואס האסטו געטון נאכן חתונה? ביסט געזעצן אין כולל אפאר יאר? אפאר מינוט. יא, איך אויך. איך האב געזען ווי יעדער מאכט coffee, און ס'איז געווען עפעס איין חברותא אין די corner, און איך האב געקאלט מיין ווייב, איך האב געזאגט listen, איך קען דיר זאגן ליגנט אזוי ווי די אלע אינגעלייט דא, but I'm not interested. So איך בין געגאנגען זוכן. ס'איז געווען כולל אביסעלע, נאכדעם בין איך געגאנגען. כ'מיין שוין באשמוצן כוללים, ס'איז דא גוטע כוללים, ווייסט ברוך השם אז ס'איז דא א גוטע כוללים. איז דא חשוב'ע כולל אינגעלייט אויכעט? יא, ס'איז דא אסאך כולל אינגעלייט וואס זיצן פון אינדערפרי ביז ביינאכט און לערנען. ספעציפיש ווי איך בין געווען, it wasn't so. איך האב נישט געפיט. יא יא, אונז זענען די misfits, נעם עס נישט די wrong way. So נאכדעם בין איך געגאנגען ארבעטן ביי גוטע ידיד מיינע, זיי האבן געהאט א organization אין קארעסטין, רוקערעין, ווילעדניק, אויף די נאמען פון רב די שארית ישראל ווילעדניק, so they did fundraising, so איך האב געהאלפן אביסל די אפיס מיט fundraising און. אויף וואס האט מען געדארפט געלט? צו צו. ס'איז דא געווען א מוסד דארטן, א ישיבה. אה, very nice. א ישיבה, א כולל. נאך ביז היינט? אינמיטן די war און די גאנצע זאך? היינט איז שוין געטשעינדזשט זאכן, but איך מיין איך מיין ס'איז דא עפעס א מוסד דארטן יא. Okay. יא. וואס איז געווען די next step? קענסט טרינקען געהעריג, ס'איז א נארמאלע זאך, humans טרינקען. זייער היימיש. יא ניין, ווייל ס'איז דא מענטשן וואס טראכטן זיי קען, מ'קען טרינקען, אונז זענען אלע נישט קיין זאל מיינען איך בין מלאך. יא, השם ירחם. So נאך זענען מיר געגאנגען מ'האט געארבעט אביסל ביי M&D Fire Doors, א פיינע פלאץ, געארבעט אביסעלע צייט דא אין די Navy Yards אין ברוקלין, מ'האט געארבעט ביי D&W Furniture, מ'האט אפאר דזשאבס דורך געגאנגען. Anything interesting אין די אלע דזשאבס? עפעס וואס האסט סאך interesting זאכן, געארבעט ביי Adorama פאר אפאר יאר. Adorama? יא. Cameras? אלע cameras, יא. So דו קענסט gear אביסל? ביסעלע gear. Wow, איך בין דארט אמאל, זיי האבן דא א location אין ברוקלין, ממש דא. יא, די rental מיין איך. יא. יא. די lab. דו ביסט געווען אין די rental? ניין, ביסט געווען אין די. נישט אין די ברוקלין פלאץ. So ווי ביסטו געווען? אין מאנהעטן. Nice. ס'איז די זעלבע זאך idea ווי B&H? ניין? יא, נאר קלענער. כ'מיין. ס'איז אויך א store פאר cameras technically. Store, א rental, א lab מיט used department, אלעס די זעלבע זאך יא. דארט איז אויך דא אסאך אידן וואס ארבעטן? ס'איז דא מנינים אזוי ווי אין B&H? נישט אזוי סאך but ס'איז דא אידן. Okay, פארוואס האסטו געטשוזט Adorama און נישט B&H? איך האב גארנישט געטשוזט, רבונו של עולם האט מיך אלעס געטשוזט. איך האב געלאזט מיך טשוזן און איך האב געפאלאוט. Amazing. Okay, וואס איז געווען די next step? און פון דארט האב איך אריין אין די insurance field, דאס איז געווען פאר 10 יאר. אין די insurance field, איך האב געהאט א אייגענע insurance agency. ס'האט זיך אנגעהויבן קודם איך האב געארבעט פאר איינעם אין אינשורענס. ס'איז אזוי ווי א franchisee הייסט עס? יא. ס'איז א, מ'עפנט א location אונטער זייער נאמען. וואס איז דיך איינגעפאלן? פארוואס דווקא אינשורענס? מיך נישט בייגעפאלן, ס'איז איינער געעפנט און מיך גענומען אלס manager, און then after two years האב איך עס אפגעקויפט. אה, very nice. יא, און דאס איז געווען פאר 9 יאר נאכדעם וואס איך האב עס אפגעקויפט, so אין total 11 יאר בין איך געווען אין אינשורענס, and till it was more or less a dead end for me, און האט מען צוגעמאכט shop, which was a topic of its own. ווי ווי אלט ביסטו ווען דו פארמאכסט shop? א יאר צוריק. ווי אלט ביסטו? 44. וואס טוט א 44 year old וואס, it is a topic for itself but פאר אפאר מינוט. איז a topic for itself. וואס טוט א 44 year old וואס זיין זיין shop איז פארמאכט? ווי הייבט מען אן? זייער שווער. ער קען נישט קאלן א recruiting company, געב מיך די נעקסטע. קען יא קאלן recruiting company. But ער דארף וויסן, ער דארף וויסן וואס עס fit פאר אים. די first thing איז, נישט קיין חילוק צווישן 44 year old צו א 36 year old, א מענטש דארף וויסן וואס ער fit, ווי ער belong ט. יא but דו agree סט אז איינער וואס גייט ארויס פון כולל 19, 25, 26 איז גרינגער צו טרעפן דזשאבס. 100%, but on the other hand, די certain expertise, certain respect וואס איז דא פאר א senior, כ'רוף עס פאר א senior, but א 44 year old וואס די 22 year old ברענגט נישט צום טיש. So there is value. די question איז what your value איז. ס'איז שווערער צו טרעפן. ס'איז זיכער שווער צו טרעפן. ס'דא ווייניגער מענטשן וואס זוכן value. No. זיי גייען דארפן באצאלן אסאך מער. There's always gonna be. טאקע? ווי זאגט מען, every hand has its glove. ס'איז דא פאר יעדעם איינעם אוועקגעלייגט א דזשאב. יא, דאס איז מיט די אמונה, but. נישט נאר אמונה, ס'איז reality. So ס'איז נישט שווערער פאר א 44 year old צו טרעפן א דזשאב? די שווערע part איז נישט אזוי ווייט צו טרעפן די דזשאב, די שווערע דזשאב איז טרעפן פאר דיר אליינס וואס דו ווילסט און וואס דו גייסט, וואס דו טויגסט פאר. דעמאלטס קענסטו pinpoint ן און focus ן ווי דו ווילסט זוכן און דארטן טרעפן. און דעמאלטס איז עס easy אויב איינער figure ט דאס אויס? Absolutely. וויאזוי figure ט מען דאס אויס? יא, it's easier. וויאזוי figure ט מען דאס אויס? Self, זיך אליינס טרעפן, מען האט גוטע פריינט, מען שמועסט עס אויס מיט גוטע חברים, משפחה, און you find yourself. מען גייט די list פון industries אין די phone book און מען זאגט דאס נישט, דאס נישט, דאס אפשר? Industries, industry איז די second thing, more or less וואסערע מין type of position, וואסערע מין ארבעט דו ווילסט טון, וואסערע type דאס רעדט צו דיר, וואס מאכט דיך happy. פארשטייט זיך אמאל איז עס די industry וואס מאכט דיך happy, so צוזאמען combined דארפסטו evaluate ן ווי בין איך, ווי. So funny, 40 יאר צוריק האט מען נישט אזוי געזוכט דזשאבס. זיכער נישט. מען איז געגאנגען אויף די 10 blocks און וואס איז געווען אפן. געגאנגען צו ארבעטס-פארמיטלונג און וואס האט ער געגעבן א צעטל און די צעטל איז געגאנגען פאר interview און ער האט געזאגט יא און געזאגט ניין. That's it. יא אבער עס האט זיך אלעס געטוישט. ווען האט זיך עס געטוישט אז מען האט אנגעהויבן מיט feelings, מען גייט דזשאב, מען זוכט א דזשאב מיט feelings. עס האט זיך געמוזט טוישן ווייל די קיין עין הרע די ציבור איז סאך גרעסער ווי די דזשאב so automatically מען דארף מער זיין focused פונקט ווי די שידוכים סיסטעם האט זיך געמוזט האט געמוזט accommodate ן אביסל קיין עין הרע די quantity so עס האט זיך אלעס געמוזט adapt ן צו certain modifications. אויף די שידוכים זאגט ר' פנחס ברייער אז אין פוילן אז אז שלום בית איז א מאדערנע זאך ווייל אין פוילן ווער ס'האט געזען די קארעפטור I laughed so hard from it ס'איז נישט אזא ווערטל but it hits home שלום בית איז א מאדערנע זאך ווייל back אין פוילן איז שלום געווען איין זאך און בית איז געווען א צווייטע זאך זיי האבן ניטאמאל געטראפן so ס'איז א היינטיגע זאך אז אלעס איז יא אלעס איז אפילו די job searching איז איז אן emotional journey okay so למעשה וויפיל קינדערלעך ברוך השם געזונטערהייט האסטו? איך האב געזונטערהייט ניין קינדערלעך, but ליידער מיין חיים לחיים איינס איז שוין נישט דא. So ס'איז געווען 10? ס'איז געווען ניין. ס'איז געווען ניין, איינס איז שוין נישט דא. יא, but קינדער האט מען ניין. So וויאזוי, געב מיך די די upbringing פון בערך די קינד, אלעס איז געווען נארמאל technically. ביז ווען? וועלכע וועלכע טאג איז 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 די ערשטע מאל וואס דו ווערסט געוואר אז עפעס איז wrong? ס'איז נישט געווען קיין ערשטע טאג, ס'איז געווען די טאג. וואס איז געשען? ס'איז נישט אויפגעשטאנען. Plain, out of the blue. חנן עליו השלום איז געווען א לעכטיגע יונגל, א לעכטיגע בחור, און exceptionally caring, איך מיין ער איז געווען א בחור וואס, איך מיין, פאר די וואס קענען אים נישט איז נישט שייך וואס צו זאגן, but די וואס קענען אים, וואס האבן אים געקענט, there is nothing to say either, ווייל he was very obvious ווער ער איז געווען, he was a selfless, I wouldn't say selfless ווייל ער האט גע care ט פאר זיך אויכעט, איך זאג אייביג אז ער האט געהאט צייט און פלאץ פאר יעדעם, but ער האט אויך קיינמאל נישט פון זיך פארגעסן. ער איז געווען זייער זייער attentive. It's interesting מ'האט גערעדט פון ברודער חיים בער, ער האט געהאט זייער אסאך similarities צו מיין ברודער חיים בער עליו השלום. ער איז extremely attentive, extremely caring, go out of the mile, go out of his comfort zone for somebody else. מ'טוט without recognition, גארנישט, קיינער נישט דארף באמערקן, קיינער נישט דארף זעהן. So, איך בין א בחור געווען involved ברוך השם, איך געלערנט אין מאנרא אין ויואל משה, און נאכדעם אלס בחור איז ער געגאנגען לערנען נאך ויואל משה ישיבה איז ער געגאנגען לערנען קיין מאנטריאל, ער האט געלערנט דארט 3 יאר, און ער איז געווארן א חתן, שתי מצלחות. ווי אלט איז ער געווען? 18 א האלב. 18 א האלב איז ער געווארן א חתן? Something like that, יא. מיט איינעם אין מאנרא? איינעם אין וויליאמסבורג. Okay. און מ'האט זיך געגרייט פאר די חתונה. וויפיל חדשים אריין? ער איז געווארן א חתן, כ'דענק נישט פונקטליך די dates, כ'מיין ווינטער צייט, יא, ער איז געווארן א חתן ווינטער, שמות וארא בא, פרשת בא in fact מיין איך, just exactly יעצט איז א יאר, די לעצטע פאר וואכן, און ער האט, ער איז אליין עליכם נפטר געווארן י' אלול, די חתונה האט געדארפט זיין ח' כסלו, so 3 months before די חתונה. I'm assuming ס'איז אסאך שווערער א חתן. There's so much more to it. ס'איז זייער שווער, בכל אופן שיהי'. ס'איז זיכער there's elements that makes it more סיי emotional סיי mentally more drawn מער puzzling און more no question about it. זיכער אזוי. פארצייל מיך ווי דו ביסט געווען, ווי דו ביסט געשטאנען, ווער האט דיך געקאלט, וויאזוי האט עס אויסגעקוקט? so לאמיך צוריק גיין א טראפ א step back א second, ממשיך זיין ווי איך האלט. ס'איז אהיימקומען פון ישיבה, איך דארף חתונה האבן חי כסלו, so ס'איז געווען אפגעשמועסט אז כ ו ווען ער קומט אהיים פון ישיבה צום ציון גייט ער שוין בלייבן אינדערהיים. so איז אהיימקומען פון ישיבה און מיט זיינע פעקלעך, און דעמאלטס די וואך נאכדעם איז געווען די תוס' יום טוב'ס יארצייט, איך פאר יעדעס יאר צום הייליגן תוס' יום טוב צו די יארצייט, צוזאמען מיט די קרן תוס' יום טוב group, און איך העלף ארויס Main Street מיט א נסיעה, so I'm involved in that, so איך האב אים מיטגענומען פון די נסיעה. דאס איז געווען, איך בין געפארן כ'מיין מיטוואך נאכט אדער דאנערשטאג נאכט, כ'מיין מיטוואך נאכט, יא מיטוואך נאכט, און זעמיר צוריק געקומען זונטאג נאכט, זעמיר געווען ביי א שיינע נסיעה, און. ביי די ציון פון תוספות יום טוב? ביים ציון תוספות יום טוב, נאך פלעצער, איך בין געבליבן מיט אים. די famous קבלה פון נישט רעדן ביים דאווענען. so ער האט אסאך געטון וועגן דעם, חוני האט אסאך געטון. ביי זיך אין ישיבה? ביי זיך אין ישיבה, געמאכט חבורות, געמאכט groups, נישט רעדן ביים דאווענען. און ער איז געווען ביים תוספות יום טוב, what was it like, דו מיט אים אליין, יא? יא, צום באלד אריינגיין אין די דירות אין די נסיעה, but אונז זעמיר אהיימגעקומען פון די נסיעה זונטאג נאכט, און יענע נעקסטע מיטוואך צופרי, I went to wake him up, seven o'clock something in the morning. וועקסט אים יעדן טאג אויף? ער איז געווען אינדערהיים דעמאלטס, so ניין, האט מיך געזאגט גראדע ער וויל אויפשטיין פריער, ווייל ער גייט ער געוואלט אנפאנגען א נייע schedule אביסל, ער געוואלט אויפשטיין זיבענע, so ווען איך שטיי אויף, whatever, so איך בין געגאנגען אים אויפוועקן, און בילד איננו. איך האב אים געשאקלט, איך האב אים דאס, איך האב געזען אז he's not responsive. דו ביסט א הצלה member? דו קענסט זיך אויס עפעס? so וואס איז what was your first reaction? איך קען מיך אויס אויף אזויפיל אז איך גיי אסאך אין די האספיטאל אלס volunteer, איך האב געזען אז. Color wise? נישט דווקא אזוי ווייט color wise, איז די אויגן וואס עס איז געווען, די אויגן was rolled up, די. So you knew something is very wrong. איך האב גראד געשריגן איך האב נישט דא, that was my words. ווער האט דיך געהערט? איך בין געגאנגען צו מיין ווייב, איך בין געגאנגען נעמען די טעלעפאן, I was going back to my room צו קאלן הצלה, אבער זאגט מיין ווייב חני, חני respond נישט. זי האט געוואוסט וואס דו זאגסט בכלל? זי jumped up, און זי איז געקומען צו לויפן, האט מיר געטרייט אויפצואוועקן, אין די meantime האב איך געקאלט הצלה, און הצלה איז דארט געווען ממש אין split seconds, ממש איינער געווען פונקט אויפן וועג אין בית מדרש ביי יענע corner, ממש אין split seconds איז דארט געווען הצלה, less than twenty seconds, און זענען דארט געווען דריי members, און אונז זעמיר ארויסגעגאנגען פון די room פארשטייט זיך, און זיי האבן אנגעהויבן צו טון זייער process. וואס טוט מען אינדרויסן פון די room? אינדרויסן room איז מען אריינגעגאנגען נעקסטע room זיצן מיינע ליגן שלאפן מיינע קינדער, כ'בין אריינגעגאנגען צו זיי, כ'געדארפט אביסל compose ן די situation, בארואיגן אביסל מיט קולות דא, ס'איז זיבענע צופרי, קוים זיי שטייען אויף, so כ'בין אריינגעגאנגען זאגן אז חני פילט נישט גוט, און כ'האב זיי געברענגט תהלים, זיי האבן אנגעהויבן זאגן תהלים, they started crying, they saw the commotion, זיי האבן געזען, זיי האבן געהערט, כ'האב געזאגט פאר די הצלה members, מיינע קינדער שלאפן next room, so please לאמיר עס אביסל, but of course די situation, it becomes a situation room, ווי מ'זאגט, כ'מיין, so האט מען געזאגט תהלים, און I started making some phone calls, איך האב קינדער, איך האב, איך האב שוין עכט אין א back of my mind געוויסט אז ער איז נישט דא, but זיי האבן נאך געארבעט, so די צייט וואס זיי האבן געארבעט האב איך געהאט צייט צו מאכן phone calls technically, unfortunately, איך האב געדארפט קאלן די מחותן, איך האב געדארפט קאלן, איך האב געקאלט מיינע אנדערע זינען, איך call מיינע עלטערן, קודם איז כדי זאגן תהלים, but after a short period, איך מיין ס'איז אנגעגאנגען אזוי, איך געדענק נישט exactly, צוואנציג מינוט, א האלבע שעה, forty minutes, which they rolled him out, און אין די בעט האט מען געפרעגט ווי צו וועלכע חברה קדישא, צו וועם זאל מען קאנטעקטן, so I had to call back the people that יא, so that was, איך האב אלעס געטון, nobody called me, איך האב אלעס מיטגעהאלטן און געזען, און איך האב ברוך השם געהאט דארטן גוטע פריינד on call, הצלה members, כ'מיין מלאכים, כ'מיין חוץ דעם מיט הצלה members אליינס, but חוץ דעם האב איך געהאט דארטן מיין חבר א איד א מלאך אלוקים וואס איז זיך מוסר נפש פאר אנדערע אידן, דאס איז דוד איצקאוויטש, א איד וואס אין קרית יואל איז ער פון די גרעסטע עסקנים, ממש יעדע יעדע case אין קרית יואל איז ער involved, די organization ידידים וואס דארט בין איך א volunteer וואס. מען גייט מיט patients אין האספיטאל, מען נעמט care פון אלע זאכן פון משפחות, און נאכדעם געווען דארטן יואלי גראס, הצלה member א גוטן נאנטע חבר מיינס, און שפעטער איז אנגעקומען שוין מער ווי מען זאגט די די גרויסע חברה, משה לייב וויטריאל מיט אבי יצחק פלאר די וואס די medic, but at that time איז שוין. זיי האבן אויך געזען right away אז ס'איז צרות? ס'איז זיי האבן מיר נישט קיין סאך געזאגט די הצלה members, איך בין special נישט אריין אין די room, איך בין special ארויסגעגאנגען פון די room און מיין ווייב אויכעט, 'cause ס'איז נישט גוט איך זאל זען וואס ווען ווי, ס'איז זיכער זיי האבן געטון protocol, but כ'מיין כ'האב שפעטער געפרעגט צו זיי האבן געשאקט צו געטון certain זאכן, האבן זיי געזאגט אז ס'איז נישט געווען קיין line, ס'איז נישט געווען קיין ווי הייסט עס pulse, so ס'איז נישט געמאכט קיין sense, certain זאכן האט נישט געמאכט קיין sense צו טון ווייל ס'איז נישט געווען קיין line, something like that, those words. זיי ווייסן וויפיל צייט ער איז געווען דארטן? ניין, זיי ווייסן נישט, but זיי זאגן נישט צופיל פאר דעם. דיין ווייב האט אויכעט געוואוסט? דיין ווייב האט אויכעט געפילט right away אז ס'איז over? מיין ווייב האט, אפילו מען פילט, מען וויל עס נישט accept ן. so מען האט געפילט אז it's serious, יא. but not to the point of sink it in און עס ארויסשלינגען that that's the reality. אז דער רבונו של עולם האט געשיקט די פאר מינוט צו digest ן, זיך נישט צו choke ן אויף עס, און מען זאגט מען זאל עס קענען געהעריג אויפצוקייען און ארויסשלינגען. כ'מיין דאס עקסטערע חסד. but ווען איך בין אריינגעקומען אויפוועקן איז שוין נעגל וואסער געווען אפגעגאסן. so ער איז אויפגעשטאנען אביסל פארדעם. ווען ווייס איך נישט. אפגעגאסן נעגל וואסער און האט זיך צוריקגעלייגט. וואס ער האט געטון? מענטשן האבן געשמועסט דעמאלטס אז ער איז געליינט קרישמע צו דאס, which איך האב נישט קיין שום evidence אויף גארנישט. איך מיין לויט איך האב אים געקענט קען זיין אז ער האט געטון whatever, but there is nothing that I know for certain אז ער האט געטון. און that was that. און אינטערסאנט, סתם א note, ביי די שבעה האט מען מיר געזאגט אז ס'דא א זוהר הקדוש. זוהר הקדוש שטייט אז באשעפער נעמט נישט קיין נשמה אינמיטן שלאף. ווייל בידך אפקיד רוחי, מען גיבט די באשעפער א פיקדון, באשעפער דארף איז באגלייבט צו צוריקגעבן די פיקדון, so נאכן צוריקגעבן די נשמה, אויב א מענטש דארף נפטר ווערן איז נאכדעם ווערט מען נפטר. interesting. זייער interesting. און די נעגל וואסער איז דיין איז דיין מיין proof. ראיה, יא דאס האסטו געזען. וואס זאגסטו פאר די מחותן? די מחותן איז אויך הצלה member. און. ער איז געקומען צו לויפן? ניין, ער וואוינט אין וויליאמסבורג, but ער האט right away געשמעקט, ער האט right away געקאנטעקט זיינע חברים, ער האט right away געשמעקט וואס גייט פאר, און ער he didn't have an easy time, to say the least. איך האב אים געזאגט אז ס'איז דא, ס'איז דא א code, but ער didn't, איך האב דעמאלטס נאכנישט געוואוסט מער, ווען איך האב געקאלט האב איך נישט געוואוסט מער. so, it's just, יעדער האט זיך זיין פעקל, און באשעפער האט אזוי אויסגעשטעלט אז ער זאל זיין א שותף אין דעם. פעקל was not easy, still not is. איי איי. וואס איז געווען די next step? וויפיל צייט נאכדעם איז געווען די לוויה? ס'איז נישט געווען קיין next step, ס'איז געפארן מיט א escalator high speed. ס'הייסט מ'האט דיך אגאנצע, איינער האט דיך directed וואס דו דארפסט טון next? so יא, די אליעזר דוד איצקאוויטש מיט יואלי גראס זענען דארט געווען אגאנצן צייט מיט מיר, און right away you know discuss זאכן, there was no reason צו שלעפן, there was no reason צו, ער איז געגאנגען ממש פון זיין בעט גראד צו חברה קדישא, ברוך השם קיין גוי האט אים נישט צוגערירט, ס'נישט געווען גארנישט קיין, זיי האבן היינט די medical examiners, כ'מיין איינער פון די היימישע זענען assistant medical examiner or something, so ס'איז אלעס געווען מסודר technically. so מ'האט גראד גערעדט פון א לוויה אפאר שעה ארום. כ'האב געהאט א זון וואס האט געלערנט, וואס לערנט נאך אלץ דא אין ישיבה אין ברוקלין, so מ'האט געדארפט schedule ן ער זאל קענען אנקומען, מ'האט געדארפט schedule ן די מחותנים זאלן קענען אנקומען. ווער call ט אים? זאגט אים וואס? הצלה האט גראד קעגן אים פון דעם. איך האב געטרייט צו reach ן, איך האב געטרייט צו reach ן אלע מיינע קינדער, איינעם האב איך גראד געריטשט, צוויי האב איך גראד געריטשט, איך האב דריי חתונה געהאטע קינדער ברוך השם, און צוויי האב איך גראד געריטשט, איינעם נישט, אבער איינער איז געגאנגען אים אויפוועקן, מ'האט אריינגעקלאפט, it was not an easy scene either, כ'מיין מ'קלאפט אריין ביי די זיבן אזייגער, seven twenty צופרי, איז באשעפער זאל אפהיטן, און כ'האב מ'האט געריטשט א משגיח אין ישיבה, און א כ'מיין כ'זעה חברים members הצלה members זענען געגאנגען אויפפיקן. וואס זאגט מען אים? דיין ברודער האט א לוויה יעצט? דיין ברודער פילט נישט גוט. מ'האט אים נישט געזאגט גראד, מ'האט קודם געזאגט דיין ברודער איז אין critical condition, און אין די קאר האט מען אים געזאגט אויפן טעלעפאן האט איינער פון די הצלה members גערעדט צו אים, און אים געזאגט וואס טוט זיך. Was there a breaking point? Breaking point פאר וואס? פאר דיר? ס'איז דא constantly breaking points. מ'זאגט איך זאג אייביג אז זיין שטארק איז נאט איז נישט קיין סתירה צו pain. מ'דארף זיין שטארק און מער שטארק, די באשעפער געבט כח, אבער ווייטאג איז זייער א ווייטאג איז א reality. וויאזוי וויאזוי ווייסטו וואס דו זאגסט יעצט? Like who taught you that אז מ'קען זיין שטארק און די זעלבע זייט מעג מען experience ן pain, it doesn't have to crush you? So כ'האב פריער אריינגעברענגט דאס אז ברוך השם איך האב מיך געדרייט, איך בין נתחנך געווארן אין א שטוב ברוך השם וואס מען האט גערעדט פון basic אמונה, מען האט גערעדט פון אידישקייט basic זאכן, איך האב געלערנט ביי א רעבין וואס האט כסדר, רעדט נאך אלץ כסדר דערפון, איך האב אלס בחור געלערנט, איך האב ליב געהאט צו לערנען חסידישע ספרים, ליב געהאט צו לערנען די סדר הישיבה ווייס איך נישט אבער די חסידישע ספרים יא. וועלכע למשל? איך האב געהאט א מגיד שיעור וואס האט פארגעלערנט דברי אמונה פון הייליגע תולדות אהרן רבי זכרונו לברכה, וואס דארטן רעדט ער plain פשוט אמונה, ווי זאגט מען, plain פשוט אמונה, און אביסל איז אויסגעקומען צו לערנען אביסל תניא, געווען א מגיד שיעור וואס האט געלערנט, ס'איז דא certain topics, איך זאג אייביג אונז האמיר אלע די tools, מ'דארף נאר געדענקען ווי די tools ליגט, מ'דארף עס נאר נוצן ווען מ'דארף עס האבן, so there's no question אז איך בין געווען צוגעגרייט דערצו פון רבונו של עולם, but ווען ס'קומט צו action, ווען ס'קומט למעשה, then you're ready for it. I didn't lose, I didn't ברוך השם lose myself, I didn't, I was focused and I was accepting, איך האב נישט, I wasn't in denial, ברוך השם, and I had to but be in control, איך האב א שטוב מיט קינדער, איך האב עלטערן, משפחה, איך האב מחותנים, so I was technically אין די driver seat א גאנצן צייט. ס'איז געווען אנדערע מענטשן וואס זענען נישט געווען אין די driver seat that had breakdowns? די קינדער, דיין ווייב, וויאזוי האט זי עס געהענדלט? I wouldn't say breakdowns, but ס'איז געווען, ס'איז זייער שווער פאר יעדעם איינעם, מיך אויך, כ'מיין מען האט, אפילו מען זיצט אין די driver seat מעג מען וויינען אין די driver seat, but I had to be in control, איך האב געדארפט די communication און די מאכן די plans און ס'איז דא help, ס'איז דא, מען שטייט נישט אליינס, no, מען שטייט נישט אליינס, ס'איז דא גוטע פריינט, משפחה, מיין משפחה איז דארט געווען פון די מינוט איז מיין family געקומען צו לויפן, אלע מיין משפחה פון אלע זייטן. יעדער געווען ready, willing and able to do everything possible. כ'מיין, וואס מ'קען טון כאטש גרינגער מאכן די reality וואס מ'דילט מיט. און די לוויה געווען ממש צוויי דריי שעה שפעטער געווען די לוויה ביים בית מדרש. און יא, it's not much more, it's just the new reality. ווי איז ער? אין די נייע בית חיים אין קרית יואל. דו גייסט דו גייסט אהין? יא. ווי אפט? ווען איך וויל. ווען די לעצטע מאל ביסטו געווען? פאר די פרייטאג. די געוועזענע פרייטאג. שמועסט מיט אים? איך שמועס מיט אים? שווער צו זאגן איך שמועס מיט אים, but איך שמועס מיך אויס, אפשר so to say. דאס דאס טו איך any time ביים דאווענען אויך, איך דארף נישט זיין דווקא ביים ציון, איך קען רעדן צו אים any time. מיין צום רבונו של עולם. מיין exactly. דאס איז crazy. איינע פון די זאכן וואס יעקב אבינו האט געבעטן איז אז מען זאל זיין קראנק פאר דעם. So having someone just that's crazy. זייער ס'איז זייער שווער, but at the same time, איך מיין ס'איז שווער צו זאגן אז ס'איז דא ליכטיג, נישט שווער צו זאגן, די מציאות איז ס'איז דא ליכטיגקייט אין די טונקלקייט, איך מיין איך גיי דורך אסאך אין שפיטאל, און מ'זעט מענטשן מאכן מיט, איך האלט באמת אז באשעפער האט מיר געגעבן אין א way די מתנה אז נישט צו וואטשן מיין זון זיין ר' זיין קראנק און זי טון אויף אזא מין וועג. טאקע? Absolutely, איך מיין, ווי זאגט מען, מען געט א טריט פאר יענעם געט מען א טריט פאר זיך. איך האב עס, איך האב עס בשעת מעשה געטראכט א גאנצן צייט, אז מיין זון האט נישט געהאט קיין שום יסורים. צו רופן עס אן מיאוס נשיקה, אונז פארשטייען מיר נישט די אלע זאכן, אונז ווייסן מיר נישט גארנישט, כ'מיין, one day we'll find out, but די reality איז, ער איז געזיצן, ער איז געליגן אויפן בעט, זייער cozy, אמת'דיג גערעדט יעצט, ער איז געליגן זייער comfortable, און וואס איז שייך בעסער ווי דעם, וואס איז שייך א מענטש זאל, ס'איז א הייליגע איד. א שם טוב איז יעצט געווען אין מקומות הקדושים, זיי האבן געווען ביי די שענסטע פלעצער, תוס' יום טוב, ער האט געלערנט פון ר' שלמה אסאך, איך האב אים געפרעגט נאכדעם ווי האט איר געפילט די מערסטע א א א connection. מיט ר' שלמה, האט ער געזאגט ער האט געבעטן פארדעם ער וויל האבן דארטן private עקסטערע צייט, so אונז פארשטייען מיר נישט. די וואך וואס ער איז אוועק איז ער געווען ביים תוספות יום טוב, געווען ביים תפארת שלמה. יא. און ווי נאך? ראדאשיצער איז געווען ביי די וואך פאר שבת איז געווען ביי אין בודאפעסט כ'מיין צו זאגן אין אונגארן, קערעסטיר, קאלוב. דו געדענקסט עפעס special moments צוזאמען? ס'איז געווען זייער אסאך special moments צוזאמען. איך רעד ביי די trip, ס'איז ממש פאר זייער אסאך special moments. יא? It was full of special moments but he was very, ער איז געווען זייער in tune, ער איז געווען זייער, ער איז געווען זייער, ער האט אמת'דיג enjoyed די trip. ער איז געווען אויפן באס, מ'האט געהאט א group מענטשן, איך מיין איך האב גע lead ט די group, but ער איז געווען participated, ער האט פארברענגט צוזאמען. it's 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 כ'מיין he was a remarkable kid so to say, ס'איז נישטא קיין איינער וואס איז געווען אויף די group וואס האט נישט קיין memory מיט אים. אין די קורצע 48 שעה וואס מ'איז געווען מיט אים, אונז זענען געבליבן שבת, אונזער group. זיי זענען אלע געקומען ביי די שבעה? יא, מער ווייניגער, I think so. כ'האב נישט פונקטליך גענומען control, but אפילו די שבת, איך בין דארט געבליבן שבת מיט אים אליינס. די group איז אהיימגעפארן שוין דאנערשטאג נאכט, אונז זענען געבליבן מיט אים, איך בין געבליבן מיט אים אויף שבת, איך האב געוואלט גיין אנדערע פלעצער נאך. so אונז האבן געגעסן דארטן שבת אין קראקע, ביי אברמי זאלדאן דארטן, און עכט געהאט א שיינע. א שיינע ערליכע וואוילע שבת, מען האט פארברענגט מיט מענטשן דארטן, די מענטשן זענען געווען איבער די שבת, די וויפיל שעה איז שבת, די צוויי סעודות, זיך אזוי connected מיט די מענטשן, און then אויף די way home, אויף די flight home, איז געווען עפעס א גרופע אנדערע נסיעה, געווען אויף די, ס'איז געווען עפעס א כהנים גרופע געפארן, ס'איז אויסגעקומען אז זיי געזיצן צוזאמען מיט אפאר אידן, יעדער האט connected מיט דעם, כ'מיין די מענטשן האבן זיך. ער האט געלאזט א רושם, he left a mark on people, ער איז געווען א, ער האט געהאט א אינטערעסאנטע combination, he was very, איך ווייס נישט די ווארט איז sophisticated, איך מיין צו זאגן ער איז געווען, ער איז נישט געווען קיין נאר, but ער איז געווען מורא'דיג תמימות'דיג, ער האט געהאט א מורא'דיגע sincere תמימות, but not not in a stupid way, נישט איך מיין חס ושלום תמימות איז נישט קיין stupid זאך, איך מיין צו זאגן נישט אין א וועג וואס קאפ אין וואנט. דארף אזוי טוהן דארף מען אזוי טוהן, very accepting very very פארברענגט מיט מענטשן וואס. פארוואס האסטו decided נאר אים צו נעמען פאר די trip? איך נעם יעדע קינד, להבדיל לחיים לחיים, יעדע קינד האט זיך חתונה, קומט מיך איינער זיך, יעצט איז געווען א חתונה. זיין turn. זיין trip. איך גיי נאך א אנדערע trip, interesting, די וואך וואס ער איז חתן געווארן איז אויך געווען אינטערעסאנט, זיי האבן אונז געפארן צו קיין אנטווערפן צו פשעווארסק. זיין חבר גייט אים באווארפן, אונז האבן surprised זיין חבר, איך בין מיטגעפארן מיט אים דעמאלטס, so עס איז אויך געווען א זאך וואס we had a beautiful beautiful שבת. Wow, so דו פילסט דו האסט גענוצט די צייט מיט אים? איך האב געהאט נאר good times. That is so special. דארטן האט ער מיך מיטגענומען ווייל ער איז געגאנגען מיט אפאר חברים, און סתם coincidentally אויך געווען באשערט, ממש עכט געווען אז א חבר מיינס האט געהערט ער פארט, מיין איך, וואס פארסטו נישט? האט אים געזאגט, דאס איך האב points, פאר. פילסט אז די אייבערשטער האט רחמנות געהאט אויף דיר האט ענק אזוי אריינגע push ט די נסיעה פארדעם? There's no question, איך מיין ער האט באשעפט רחמנות anyway, but it was all meant to be part of the process און part of the הכנה, צו part of the, צו האט זיך אפגעשמועסט מיט תפארת שלמה צו whatever וויאזוי ס'איז געגאנגען I don't know but it was very obvious, כ'מיין יעדע טריט און שריט was. Wow. Wow. כ'האב געהאט אזויפיל questions but they keep איך איך הער פון דיר די מעשה it's it's a big story. יא. ס'איז. איינע פון די זאכן וואס איך כאפ יעצט איז קוק קוק דיר אן די די וויאזוי זאגט מען מתאר די די ביסט מסביר ווער חוני איז געווען. חוני? חוני יא. אדער חונה? חוני. דו ביסט מסביר ווער חוני איז געווען, און די איינציגע זאך וואס דו mention סט א גאנצע צייט איז זיין character traits, זיין מידות. און סתם ווען א מענטש האט נישט קיין צייט צו טראכטן און ער וואוינט אין ניו יארק, טראכט ער נישט צו ארבעטן אויף זיינע מידות, יא ס'איז ס'איז ערגעץ אויף די list but ס'איז usually on the bottom of the list. דאס איז וואס בלייבט פון אונז. Absolutely. כ'וואלט עס אוועק מיט א שם טוב. כ'מיין שלמה המלך זאגט טוב שם משמן טוב, די זעלבע פסוק שטייט ווייטער, כ'דענק נישט פונקט די לשון אז בעסער פון מיאוס, כ'דענק נישט די לשון פונקטליך, כ'האב געזאגט אז די די שם טוב איז applied ווען ס'איז דא נעבעך מיאוס'ע, דעמאלטס קומט ארויס צו די מענטש האט א שם טוב צו נישט. ער איז אוועק מיט א שם טוב וואס יעדער איינער, איך מיין ווער ס'האט געקענט די מענטש פון בית מדרש סתם פונעם, ער האט געדאווענט אין אפאר שולן, ער פלעגט זיך אלץ דרייען ביי ערליכע אידן, אין מאנרא, ביי די רב, ביי יענע רב, יעדער האט אים געקענט, די בחור וואס דאווענט דארטן אזוי תמימות'דיג, די בחור וואס דאווענט דארטן אזוי ערליך, ס'איז הי וואס. ער איז געווען א עכטע ערליכע בחור. ברוך השם. Wow. וואס געשעט ביי די שבעה? דו האסט, זיינע friends זענען געקומען, די ישיבה איז געקומען, ווער איז געקומען? so ס'איז געווען שוין, ס'איז געווען נאך פאר ביי זיין ישיבה איז שוין געווען א חלק חתנים, אפאר אינגעלייט שוין אפילו, so ס'איז געקומען בחורים, ס'איז געקומען חברים פון, ער געלערנט פארדעם אין ישיבה שוין, און ס'איז געקומען מגיד שיעורים פון מאנטריאל, ס'זענען געקומען אפאר מענטשן געקומען צו פארן פון מאנטריאל, plus ס'איז געקומען זיינע רעבעס פון חדר, אלע, יעדער יעדער איז געקומען, ס'איז געווען, ביי די שבעה האב איך נישט געהאט קיין מינוט צייט צו אטעמען. ס'איז געווען anything surprising סיי פון וואס מ'האט פארציילט אדער סיי פון ווער ס'איז געקומען? ס'איז געווען אסאך אינטערעסאנטע מעשות וואס מ'האט געהערט, but to say surprising, being that איך האב אים געקענט גוט, האסט עס expected? איז technically נישט געווען עכט קיין surprise, but ס'איז געווען אסאך אינטערעסאנטע מעשות. למשל? קודם איך האב מיטגעלעבט אליינס א מעשה דארט ביי די נסיעה, געווען א אינטערעסאנטע מעשה, אויך געווען א adorable, כ'מיין תמימות'דיגע, so זענען געגאנגען תוס' יום טוב גענומען חברים קבלות, so חוץ דעם האט ער געהאט פאר זיך, so עפעס אין ישיבה האט ער געהאט פאר ער איז אוועק געפארן דארטן, ער האט מיטגעהאלטן נאך, האט כסדר גערעדט אין ישיבה, אסאך communicated, so עפעס געווען עפעס צוויי בחורים אין ישיבה וואס האבן עפעס געהאט א קאנפליקט, עס האט אים זייער וויי געטון, עס האט אים זייער וויי געטון די בחור קריגן זיך, more than that האט אים וויי געטון אז די ישיבה האלט מיט, ווייסט עס איז געווען אזא, עס איז געווען א episode אין ישיבה ווי מען זאגט, האט ער מיר געזאגט פארן גיין צום ציון, so זענען מיר געגאנגען צום ציון תוס' יום טוב ביינאכט דאנערשטאג נאכמיטאג רב, וואס זיי זענען שוין אהיים געפארן פרייטאג פארטאגס, איך בין געגאנגען צוריק נאכאמאל מיט אים צופרי, ווייל זיי האבן געהאט נאך קוויטלעך, זיי האבן געברענגט קוויטלעך און זאכן, so קודם בין איך געגאנגען מיט די group ווייל דאס איז געווען מיין duty, איך האב געוואוסט איך האב מארגן פרייטאג האב איך מער צייט, איך וויל גיין anyway צו די אנדערע בית החיים אויכעט, די נייע בית החיים וואס דארטן איז די מאור ושמש וואס דארט, so ווען זיי זענען געגאנגען צום ציון זאגט ער מיר אז ער האט חברים וואס האבן א שטיקל קאנפליקט, ער זאגט איך בין מקבל אויף מיר פיר שווערע קבלות אז די בחורים זאלן שלום מאכן, so ער האט מקבל געווען אויף זיך פיר שווערע קבלות, אזוי האט ער מיר געזאגט. לזכות. לזכות אז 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 מילא די תוס' זאל מילא זאל מילא טוב זיין אז די בחורים זאלן זיך איבערבעטן ס'זאל זיין א שלום צווישן זיי. וואו, ער האט געפילט מען דארף האבן פיר קבלות? ער האט זיי גארנישט געזאגט, איך ווייס נישט, ער האט מיר נישט געזאגט די ingredients, ער האט זיי גארנישט געזאגט, so פיין okay. למעשה צופרי פאר אונז זענען צוריק געגאנגען נאכאמאל איז האט ער גע call ט אין ישיבה, שוין געווען דארט צופרי דא געווען שוין אינמיטן טאג אין קראקע, so ווען ער געפרעגט וואס טוט זיך וואס איז נייעס, זאג איך גיי נאכאמאל צום ציון, אפשר האט נאך געוואלט טשעקן נעמען, כ'דענק נישט exactly, פארציילט אים איינער, פרעגט ער, האט ער געפרעגט דעם בחור וואס טוט זיך מיט די צוויי בחורים, האט ער געזאגט אז נעכטן ביי מנחה מעריב ביינאכט האבן זיי זיך איבערגעבעטן די צוויי בחורים. he was so, ער געווארן אזוי emotional פון עס. ווי ווי נאנט איז דאס געווען? זעלבע זייגער, בערך די בערך די צייט וואס ער איז געווען ביים ציון. ער געווארן אזוי, און ער און ער גע call ט, ער וואלט רעדן צו די בחור, גייסט די בחור זיך מקבל זיין א קבלה ווייל די זכות פון דאס יום טוב וואס איז געשען, איז ער געווען אזוי, ער איז געגאנגען פארציילן פאר מענטשן, ביים ציון האבן זיך געטראפן נאך מענטשן, זענען געבליבן אויף שבת. ער האט צו יעדעם פארציילט אז ער האט געהאט א סייעתא דשמיא, ער האט געהאט דא א מעשה יעצט, און ער איז געווען אזוי אריין אין עס, און עס, but די point איז, די מעשה איז אזוי טיף, זיין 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 care פאר יענעם איז געווען way above זיין אייגענע fit, ער האט זיך מקבל געווען קבלות פאר יענעם, דאס דאס איז געווען, he was. דו פילסט דו האסט א reason אז דו פילסט זאלסט זוכה געווען צו אזא הייליג קינד? איך האב נישט קיין reason, איך האב נישט מיין, איך האב נישט מיין ingredients, איך האב נישט מיין, איך האב נישט מיין order form, ניין. but איך דאנק דעם אייבערשטן יעדע רגע פאר די מתנה, און ס'איז no question געווען עפעס וואס to say I deserved it, אונז פארשטיי מיר נישט גארנישט, וואס די חשבון איז ווייסט מען אונז נישט, אבער דארטן ווייטער זענען מיר געגאנגען שפעטער צום בית החיים, צום די נייע בית החיים, איך מיין דאס איז די אלטע יענץ די נייע, דארט איז די הייליגע מאור ושמש, so ער האט מסיים געווען מאור ושמש מיט א חבירה, וויען האט א חבירה פאר תלמידים, נישט חוץ פון תפארת שלמה? חוץ תפארת שלמה. ס'איז ער איז דורך רוב חסידישע ספרים basically. קען זיין איך ווייס נישט איך האלט נישט חשבון. וואו. so מאור ושמש איז דא א חבירה, וויען האט געהאט האט א חבירה וואס מ'לערנט יעדן טאג א חסידיש ספר, חוץ מ'לערנט חומש רשי, די עמוד און נאך א חסידיש ספר, so יענע יאר איז געווען האט מען געענדיגט מאור ושמש. so ער האט מיטגעהאלטן די סדר, so just זיין attentiveness, ער האט מיך געבעטן אז ער וויל די number פון די אינגערמאן וואס דרוז אייניקל, וואס ער איז די ראש החבורה, ער וויל ער וויל זיין נאמען ווייל ווען ער גייט צום ציון וויל ער אים מזכיר זיין ווייל ער האט אים מזכה געווען מיט די שיעור. דאס איז געווען זיין state of mind, געטראכט פון יענעם, out of the box, יו נאו, קיינער נישט געמוזט וויסן פון עס, קיינער נישט געוואוסט פון עס, טראכטן אייביג פון יענעם, יו נאו, נישט just ווי מען זאגט מען מוז, above and beyond, דאס איז געווען זיין זיין. די ערשטע זאך וואס איך וויל פרעגן, וויאזוי deal ט מען מיט אזא amount of pain? לאמיר חס ושלום זאגן אז ס'איז דא איינער וואס גייט יעצט אריבער אדער איז אריבער אזא זאך, what would you tell her? So first of all ס'נישט דא וואס צו זאגן, let's be very clear, איך וויל איין זאך א א וואס הייסט עס נאר א קלער נישט clarification נו א דארף מאכן זיין notice, איך רעד פאר מיר, איך רעד נישט פאר קיינעם נישט, because everybody has it differently, יעדע מענטש האט אנדערע וועגן וויאזוי ער handle ט סיי די pain סיי די post pain נאכדעם, סיי וויאזוי וואס איז געשען מיט יענע מענטש, כ'מיין א מענטש'ס story, so איך רעד פאר מיר, איך בין א מענטש וואס רעדט צו אסאך מענטשן, און a lot of people talk to me, so איך זאג פשוט וואס איך זע און וואס איך פיל איז, whatever I share is my own thoughts, my own ווי זאגט מען results, my own research, און being in this, so וויאזוי מען deal ט מיט pain איז נישט דא וואס צו זאגן, די time איז די בעסטע therapy, און עס צייט גייט פארביי deal ט מען מיט עס, ס'איז no question אמונה איז די איינציגסטע tool און די שטערקסטע tool, די most important tool וואס סיי ס'מאכט די מענטש קענען עס handle ען, אלעס הייבט זיך אן און ענדיגט זיך מיט אמונה, that's the reality, but still grief, טרויער, ווייטאג, איך מיין איז still something which א מענטש דארף, מיט אמונה דארף מען נאך אלץ handle ען, אמונה איז נישט קיין סוויטש וואס מען געבט א צינד אן, okay איך האב אמונה און ס'טוט מיר גארנישט וויי, איך גלייב אלעס, איך accept עס, און געגאנגען ווייטער, forget my number ווי מען זאגט, ניין, אמונה איז א זאך וואס דער אייבערשטער איז ארבעט צוזאמען מיט דעם וואס דער אייבערשטער האט געשיקט צו דעם מענטש, די און די נסיון, צו די און די גזירה, צו די און די זאך וואס דער מענטש גייט דורך אין לעבן, and מען adapt עס, מען accept עס און מען adapt צו עס. so יעדער מענטש האט זיין אייגענע נאטור און זיין אייגענע resources וואס א מענטש דארף האבן און צו קענען עס deal ן. ס'איז דא מענטשן וואס האבן די אייגענע support און די אייגענע resources, ס'איז דא מענטשן וואס דארפן צוקומען דערצו. דאס גייען מיר אביסל באלד רעדן. but די פאקט איז, אמונה איז די tool. but ס'איז נישט קיין סתירה to pain, ס'איז נישט קיין סתירה צו grief, ס'איז נישט קיין סתירה צו פארלוירנקייט, ס'איז א part פון די process. כ'האב פארציילט די מעשה מיטן הייליגן צאנזער רב, האט פארלוירן אפאר קינדער, און אראפ פון די לוויה, ס'איז א באקאנטע מעשה, האט ער געזאגט אז ווען מען כאפט א קלאפ אין רוקן, מ'געט זיך א דריי אויס, מ'זעט ס'איז א גוטער פריינט, בארואיגט מען זיך אביסל. ס'האט זיך געזאגט אונז אז ס'טוט אבער נאך אלץ וויי די קלאפ. מ'זעט טאקע די קלאפ קומט פונעם אייבערשטן, אבער ס'טוט נאך אלץ וויי. פשט איז אז, כ'רעד לויט מיין שכל, די די קלאפ קומט טאקע פונעם אייבערשטן, מ'דארף עס accept ן, but it doesn't take away פון די fact אז ס'טוט וויי די קלאפ. און א מענטש דארף אין א פשוט גשמיות'דיגע אויף די וועלטיגע אופן deal ן מיט די pain, עס ארויסגעבן און עס handle ען און עס accept ן און adapt ן צו די נייע מציאות וואס ער לעבט מיט. ס'איז אויסגעקומען מיר זיצן מיט מיינע קינדער סוכות ביינאכט, סוכות איז זמן שמחתינו, פרעגט וואס איז פשט זמן שמחתינו? ס'איז עפעס א סוויטש? מ'צינדט אן שמחה יעצט? מ'לעשט אויס שמחה? תשעה באב איז, איך מיין ראש חודש אב מ'מיינט מען שמחה איז א סוויטש? די תירוץ איז אז יא, שמחה איז א choice. פשט איז אבער, ס'איז נישט קיין סתירה צו pain. א מענטש קען האבן pain און זיין פרייליך. וויאזוי? ווייל די pain איז א זאך וואס דער רבונו של עולם האט מיר געשיקט און איך accept עס. ס'איז זיכער די immediate reaction צו pain איז אאו און וויינען. but as time goes by דארף א מענטש נעמען קאנטראל פון זיין reaction, איך האב דעמאלטס מסביר געווען פאר מיר אליינס מיט מיינע קינדער אז pain איז א fact, sadness, טרויער, איז נישט קיין איז נישט קיין fact, איז א choice. די opposite פון, ס'איז נישטא קיין opposite פון pain by the way, סתם א אינטערעסאנטע note, איך האב נישט געטראפן די opposite פון pain, וואס איז? happiness איז נישט די זעלבע? ניין, happiness איז די opposite פון טרויער. ס'איז נישט דא, ס'איז אפשר content, ס'איז אינטערעסאנט, anyway. so ס'איז א special topic. ס'איז א special topic. און ס'גייט נישט אוועק. ס'האט נישט קיין. ס'האט נישט קיין רפואה. ס'האט נישט קיין רפואה. ס'איז נישט דא קיין קיין, ס'איז נישט דא קיין פארקערט פון דעם. but דו זאגסט אפאר מאל אז time, אפשר time. זאגסט אפאר מאל אז time. time לערנט דיך אויס צו handle ען די pain. אבער ס'נעמט נישט אוועק. ס'נישט, ס'נעמט נישט אוועק די pain. די pain גייט קיין ערגעץ נישט. so מיר האבן דעמאלטס געשמועסט די חלק אז pain איז נישט קיין choice, pain איז א fact. די וועג וויאזוי מ'רעספאנד צו pain איז א choice. So פארשטייט זיך נאטירליך, naturally א מענטש כאפט א פאטש, טוט עס וויי, וויינט ער, שרייט ער, און האט א נסיון צו איז אמאל צו נעמען נקמה, צו איז עס צו react ן, צו whatever, דאס איז די natural reaction, און באשעפער האט באשאפן די מענטש, but as time goes by, דעמאלטס איז די מענטש'ס דזשאב צו נעמען קאנטראל פון מיין reaction, how am I responding, בין איך אן adult אז איך respond אזוי, צו בין איך, איז okay, so all comes with time. האסט מצליח געווען צו צאמנעמען די קינדער סוכות און זיין. כ'האב ברוך השם מצליח געווען די קינדער צוזאמצונעמען פאר דעם אויך ברוך השם, און מיין ביי אונז אינדערהיים רעדט מען אסאך, ברוך השם כ'האב עס געזען ביי מיינע עלטערן אז די basics פון אמונה האט מען אייביג גערעדט ביי אונז אינדערהיים, און ברוך השם כ'האב געזען די מתנה וואס דער רבונו של עולם האט מיר געגעבן אז ס'איז געווען א topic אז כ'האב געזען וויאזוי מיינע קינדער האבן עס אנגענומען, but again. וואס העלפט די מערסטע ביי אמונה? וויסן אז ס'האט א פלאן און דאס איז נישט קיין flop און ס'איז נישט קיין mistake, דאס איז די part? So ס'איז absolutely, וויסן אז ס'איז נישט קיין mistake, ס'איז נישט קיינעמ'ס שולד, קיינער האט נישט געטון, לעולם עליכם ווען ס'געשעט א episode וואס איינער האט עפעס געטון, ס'איז געווארן גע cause ט בדרך הטבע, צו איז לעולם עליכם א car accident, צו איז אליין א מענטש האט געהאט negligence, און ס'איז געשען עפעס א זאך, דאס איז זיכער צו פאטשן די picture, צו פאטשן די גזירה, אבער די עצם גזירה האט גארנישט מיט די surrounding, די עצם גזירה האט צוטון מיטן רבונו של עולם, און ס'איז געשען צו וואס דער מענטש איז אראפגעקומען פאר א סיבה, צו וואס, whatever די case איז, so אמונה, איך זאג אייביג, מען גלייבט און מען גלייבט און מען גלייבט, מען זאגט און מען זאגט, accept ן אמונה, דאס איז די נסיון, accept ן די consequences פון האבן אמונה, דאס מיינט I'm living now with a new reality וואס ווייל איך האב אמונה קען איך עס עסן, קען איך עס ארויסשלינגען. otherwise. otherwise בלייבסטו גע choked. א גוי קען נישט survive ן אזא זאך. א גוי נישט. so אינטערעסאנט זאך וואס איך האב געזען אין more און more conversations איך געהאט מיט מענטשן און more און more just being אין דעם, ס'דא צוויי מיני pains. ס'דא די pain וואס איז די actual גזירה, ס'איז געשען, איין מענטש איז געווען אזוי, איין מענטש איז געווען אזוי, יעדער מענטש אנדערש. און נאכדעם איז דא די post trauma, וואס איז די בענקעניש, די בענקעניש איז אזויפיל מיני וועגן וויאזוי ס'קלאפט אויס, ס'ווערט גע trigger ט, ס'קומט א birthday, ס'קומט, מ'זעט אנדערע קינדער אין די מצב, אנדערע קינדער אין די ages, צו מ'זעט, לאמיר זאגן א example פון מיר, א חתן, חתונות, מ'ווערט גע trigger ט constantly, וואס ס'דא וואס ס' trigger ט צו די pain, וואס איז די די גזירה pain, ס'דא וואס ס' trigger ט צו די בענקעניש. so די בענקעניש pain איז א געזונטע pain. וואס באשעפער באשאפן די וועלט, אז עס געשעט אזא זאך, גייסטו האבן די pain לעולם ועד. באשעפער נעמט אוועק א שטיקל פון דיר, כ'מיין להבדיל, כ'מיין נישט להבדיל, ווען א מענטש, באשעפער נעמט אוועק פון א מענטש א פיס, גייט ער deal ן מיט די consequences, יא? he's gonna have to accommodate, change his life, adapt צו די נייע lifestyle, אז איך האב נישט קיין פיס. אז א מענטש האט נישט קיין פיס. so ווען א מענטש נעמט אוועק פון א קינד, א מענטש, א קינד פון א מענטש, גייט ער deal ן מיט דאס לעולם ועד. it doesn't go anywhere. און by the way, צו די שפעטערדיגע conversation וועגן help פאר מענטשן, resources, פארוואס איז דאס אנדערש? פאר די סיבה. ווייל ווען דו רעדסט פון א מענטש וואס לעולם עליכם האט נישט קיין קינדער, ער ווארט צו האבן קינדער, א מענטש ווארט אויף א שידוך, א מענטש איז לעולם עליכם גע'גט, צו א מענטש האט נישט קיין פרנסה, there is always hope. די זאך וואס האלט די מענטש איז, איך גיי מענטשן טרעפן די ריכטיגע שידוך, מען גייט מענטשן אויפגעראכטן ווערן, מען גייט מענטשן געהאלפן ווערן, די זאך איז א dead end. די גזירה פון די איז, דא ענדיגט זיך עס. you know what the only answer איז? the only hope איז? אני מאמין באמונה שלימה בביאת המשיח. ווייל דאס איז די איינציגסטע תירוץ. otherwise there's no, there's no, there's no hope. דו פלעגסט יעדן טאג זאגן אני מאמין? יא. דו זאגסט בביאת המשיח יעצט מיט מער דזשוס? איך האב געזאגט פאר אים נעכטן, און ליין עליכם געווען נעכטן רחמנא ליצלן, א אינגערמאן וואס האט פארלוירן א קינד, א יונג קינד. איך האב געזאגט, אונז האבן געשמועסט א bunch זאכן, צו יענע זייער, אויב אז אני מאמין זאגט זיך גאנץ אנדערש, די איין זאך וואס קיין איין מענטש קען נישט פארשטיין וואס אונז פארשטיי מיר איז, אונז ווארט מיר אויף ביאת המשיח א טראפי מער ווי א צווייטן. because that's gonna be the only answer. חוץ דעם קויז גייט דעמאלטס טרעפט מען זיך צוזאם די טאטע מיט די קינדער, עס שטייט אין די ספרים אז באשעפער גייט דעמאלטס מסביר זיין פונקטליך פארוואס ס'איז געשען און וויאזוי עס איז געשען exactly all the details, so there is so much more meaning to די ביאת המשיח פאר א מענטש וואס איז אין די מצב. וואס איז די איינציגסטע hope? ווייל ס'איז די only hope. האסט אנגעהויבן גיין מער צו שבעות? יא, איך פלעג אסאך גיין צו שבעות, ווייל איך בין א מענטש וואס ס'איז whatever, כ'מיין ס'איז מיין, ס'איז מיר זייער שווער but כ'האב געמאכט, כ'פלעג מאכן זייער שטארקע effort, but יעצט האב איך א responsibility פיל איך, אינטערעסאנט איך זאג אייביג נאך די, ס'שטייט פון, שטייט פון סאטמאר רבי'ן זכרונו לברכה, אז ווען א מענטש, באשעפער געבט א מענטש א challenge איז עס אויך א שליחות. באשעפער געבט דיר די challenge ווייל דו דארפסט עפעס אויפטון אין די situation, נישט נאר פאר דיר. ס'איז נישט נאר דו גייסט דורך דא א episode יעצט און דו דארפסט אליינס זיך דאס. ס'איז אויך א שליחות, צו עס קען העלפן אנדערע מענטשן, צו עס קען עפעס אויפטון דארטן, so there is more, it's not about yourself. Although אין אנפאנג פילט יעדער איינער אליין אין זיין challenge. איין איינער האט א challenge דארטן פילט ער like he's all by himself. So אונז גיימער באלד פון דעם רעדן די חלק, די אליינס חלק, ס'איז נאך question אז ס'איז א terrible terrible, כ'מיין די גזירה ווערט אנגערופן, כ'מיין די situation ווערט אנגערופן א מכה שלא כתובה בתורה, אזוי ווערט עס אנגערופן אין די ספרים, פארוואס ווייל ס'שטייט אין ערגעץ נישט קיין הלכות אין די תורה וועגן דעם, און אפילו אין די תורה איז געווען אפאר אזעלכע מעשות, ס'איז געווען ביי די ערשטע מעשה אין די תורה איז געווען ביי אדם הראשון, פארלוירן א זון. קין און הבל. קין און הבל. נאכדעם געווען ביי, נאכדעם געווען ביי יהודה האט פארלוירן א זון. ווער ווער געווען פאר דעם? כ'מיין יהודה געווען קודם. און נאכדעם געווען פארשטייט זיך אהרן הכהן. צוויי זין. האט פארלוירן צוויי זין. און but שטייט נישט קיין שום הלכות. נישט לגבי הלכות ירושה, ס'איז באקאנטע זאך אזוי ווערט עס אנגערופן אין די ספרים. פון ווי קומט, פון ווי, אה, וועגן דעם הייסט עס מכה שלא כתובה. פון ווי קומט אלע הלכות אבילות? הלכות אבילות קומט פון אלע אנדערע אבלים. די אבילות פון פארלירן א קינד שטייט נישט אין די תורה. שטייט שוין ערגעץ נישט. וויאזוי צו deal ן א situation, און נאך סתם א אנדערע note וואס גראדע אונזער מ'האט גערעדט פון פון אלי פרידמאן, אלי האט מיר געזאגט די point יום טוב און ימים סוכות, אז די איינציגסטע פלאץ ווי שטייט א compliment אין די תורה פאר א מענטש וויאזוי ער געהענדלט א נסיון איז ביי אהרן הכהן. שטייט אין ערגעץ די תורה, ביי יעדעם אהרן שטייט אין ערגעץ די תורה א compliment אויף א מענטש וויאזוי ער געהענדלט א נסיון. Wow! שטייט שוין ערגעץ נישט. Any נסיון. Any נסיון. שטייט עס בשם, שטייט מ'האט געפאלגט קיין אסי, שטייט אזעלכע זאכן. אבער וויאזוי א מענטש האט responded צו א נסיון. ביי יעדעם. ביי יעדעם אהרן, נאר ביי אהרן נישט געווען שטייט עס. So it comes, it's absolutely זייער obvious. דו ביסט געווען פאר אלי אדער? מיין אלי'ס קינד איז געווען פאר הספד פאר דריי וואכן. מיין זון איז אוועק, זענען אוועק די זעלבע טאג. מיין זון צופרי און זיין זון ביינאכט. און דיין בחור איז געווען 19 און זיין בחור איז געווען? 15 16 מיין איך. 16 מיין איך. It's interesting. נישט, אונז ווייסן גארנישט, but it's interesting. זענען גראדע דריטע. צוויי הייליגע בחורים. זענען גראדע דריטע, דריטע cousins גראדע, but דאס איז נישט. צוויי הייליגע בחורים זענען אוועק זעלבע טאג. דער בטהרה און דער בנזשיקע. גיי ווייס וואס זיי האבן געטון פאר די דור. אונז האבן נישט קיין השגה. But ענק, so ענק זענען געווען צוזאמען שבעה? אונז זענען געווען חברים, so אונז זעמער חברים. און so איך בין אויפגעשטאנען שבעה א טאג פאר אים, ווייל מיין זון איז אוועק צופרי, so די לוויה איז געווען גראד צופרי. זיין זון ביינאכט, די לוויה איז געווען נעקסטע טאג. So דו האסט געהאט איין טאג צו גיין מנחם אבל זיין? איך בין געווען מנחם אבל זיין ווען איך בין אויפגעשטאנען, יא. How was the scene? פארצייל מיך וויאזוי דו walk סט אריין דארט און ער זעט דיך. אונז האבן גערעדט אפאר מאל, אונז האבן גערעדט, איך בין געווען ביי די לוויה. און כ'האב געפרעגט א שאלה. ביסט געווען ביי צוויי לוויות אין זעלבע טאג? ניין, ס'איז די נעקסטע טאג. ס'איז איין טאג נאכדעם. כ'האב געפרעגט א שאלה צו כ'מעג גיין צו די לוויה. מיט בלוט אין די קאר מעג איך גיין? So ער איז אריינגעקומען, so מיין חבר האט מיך געטראגן, א mutual חבר האט מיך געטראגן, און ער איז אריינגעקומען אין די קאר. איך בין געזיצן דארט אין די קאר, ער איז אריינגעקומען אין די קאר. We cried for few minutes. און ער איז געגאנגען צו לוויה. There was nothing else needed to say besides cry together. אונז זעמער צוזאמען, דער רבונו של עולם איז מיט אונז. איך האב דעמאלטס געזאגט מיין איך דאס וואס איך האב געזאגט ביי די לוויה ביי מיין זון, דער רבונו של עולם האט אונז מער ליב ווי ער האט ליב ווי אונז האבן ליב אונזערע קינדער. איך האב אנגעהויבן די לוויה איז דאס איז מיר אריין אין קאפ. איך מיין מ'זאגט אויף ריין צדיקים, דער רבונו של עולם האט אונז מער ליב ווי אונז האבן ליב אונזערע קינדער, so if he can handle it, דער רבונו של עולם גייט through די זעלבע pain, so אויב ער קען handle ן די pain דארף מען אונז עס אויך קענען handle ן. און יא, נאך so נאך די שבעה בין איך געגאנגען מנחם אבל זיין, עס איז געווען א פילע room, און אויך דער באשעפער שיקט אריין יעדער, ווייל ס'נישט קיין, מ'זעט די סייעתא דשמיא יעדע רגע, די כח מיט די ווערטער מיט די זאכן, so ער זאגט מיר יא, מארגן דארף איך צוריק גיין צו normal, דו גייסט היינט צוריק צו normal, וויאזוי, הא, וואס? איך האב אים געזאגט אז א קאר כאפט א flat tire on the road, די flat tire שטעלט זיך אויף די shoulders, מען קען מאכן א decision, איך בלייב, איך האב א flat tire, איך בלייב דא אויף די shoulders מיט די blinker אנגעצינדן, that's it, surrender, ווי מען זאגט, איך האב א flat tire, that's it, איך קען נישט גיין ווייטער. אדער קען מען גיין נעמען די flat, די spare tire, און מען קען טוישן די spare tire, און מען קען try ען צו פארן ווייטער. Of course not the same speed, א spare tire איז נישט די זעלבע זאך. און but אונז האבן יעצט א choice צו מאכן. אונז דארפן מאכן א choice ווער זעמער אונז. וויאזוי האסטו געהאט די שכל און די strength צו דאס זאגן? איך האב עס נישט געהאט, דער רבונו של עולם געבט עס, exactly די need, exactly וויפיל מען דארף. so דו זאגסט אפילו פון איין זייט קוקט אויס פון אינדרויסן אז די אייבערשטער האט כאילו געפליקט, מצד שני זאגסטו האסט געפילט זיין האנט מיט דיר די גאנצע צייט. no question, no question about it. איך האב געפילט יעדע זאך וויאזוי עס איז געשען, וויאזוי עס איז צוגעגאנגען, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט די חסדים וואס איז געווען אין די process, איך מיין ס'איז שווער צו זאגן אפילו די ווערטער, but די מציאות איז אזוי. ס'איז נישט קיין שום ספק נישט. די every development וויאזוי ס'איז צוגעגאנגען יעדע מינוט פון די step by step, יעדע זאך, כ'מיין איז no question. האסטו געזען אז אפילו ס'דארף געשען איז עס געשען אויף א אופן אז דו זאלסט. כאפט מיך אן ער וואקט מיט מיר. Wow. די חתונה האט געדארפט זיין חי כסלו. חי כסלו. וואס האסטו געטון יענע טאג? so אונז האבן אנגעהויבן צו שרייבן א ספר תורה. די חברים זענען שוין געקומען מיטן די שבעה אז זיי ווילן אנפאנגען צו שרייבן א ספר תורה. איך בין געווען אביסל overwhelmed, so געזאגט אז עטס קענטס אנפאנגען, איך וועל זיין א שותף but עטס קענטס אנפאנגען, איך קען אבער נישט יעצט focus ן אויף עס. so מיין זון האט געארבעט, מיין זון, מיין אנדערע זון האט אויך געלערנט אין מאנטריאל, so ער קען די בחורים דארטן. so מ'האט אנגעהויבן צו ארבעטן דערויף. so האבן זיי געמאכט א, די חתונה געדארפט זיין מאנטאג נאכט, איך האב געמאכט, זיי האבן געמאכט זונטאג נאכט האבן זיי געמאכט א מעמד הכתרת ספר תורה, וואס איז געווען זייער א שיינע מסיבה. און ביי מיך אין, איך דאווען אין תפילת משה אין קרית יואל, ביי רבי יהודה גאלביגער דארטן, so האט מען געגעבן די היכל התורה, ס'איז געווען זייער א שיינע מסיבה, מען האט געזינגען, מען האט געגעבן אפאר דרשות, מען האט גערעדט, ס'איז זייער שיין געווען, was very, was very, very meaningful event, יואלי ברוין האט געגראמט, ער האט געגראמט ביי די חתונה, ער האט געגראמט. יואלי, יואלי איז א, ער איז געווען אויך ביי מיין חתונה, יואלי איז. ער איז געווען ביי אלי'ס חתונה, עס יא, יא. יואלי איז א צדיק. יואלי איז א צדיק, איז א ווארעמע מענטש, יואלי פילט מיט, יואלי איז א. אה, זאל ער קומען נאר פאר שמחות, זאל ער קומען נאר פאר שמחות. ווי, ווי האלט דיין נעקסטע? so איך האב א חתן, וואס איז, מיין זון איז געווארן א חתן להאדמו"ר חיים לחיים א וואך פאר חוני איז אוועק. so ער איז נאך געווען ביים תנאים, ביים ביים ביים, ניין. נישט ביים תנאים, ביים לחיים. ביים ווארט איז ער געווען. פששש. איין מינוט, איז ער געווען ביים ווארט צו געווען נאך אין מאנטריאל? יא, שוין געווען נאך די ווארט. ווען איז געווען די תנאים? האסט שוין געמאכט די תנאים? תנאים איז שוין געווען, יא, מ'האט אונז אפגעשטופט, ס'געדארפט זיין די שבעה, ס'געדארפט זיין דאנערשטאג. וואס, א וואך נאך די שבעה האסטו געמאכט א תנאים? ניין, איך האב עס געמאכט, ס'געדארפט זיין יענע דאנערשטאג פון די שבעה, ס'האט אונז אפגעשטופט נאך יום טוב. ס'האט געמאכט נאך יום טוב. וויאזוי האט אויסגעקוקט די תנאים? ס'איז א שיינע שמחה געווען ברוך השם. יא? so ס'איז דא א, דו ביסט able to differentiate, צו מאכן pause? מ'דארף. מ'מוז. מ'דארף. מ'מוז, again, ס'איז זייער שווער, ס'טוט זייער שטארק וויי. גיין צו שמחות, איך גיי אסאך צו שמחות, אייביג. ס'איז זייער שווער, but at the same time, איך פיל עס, ס'געט מיר כח אויכעט. ס'נעמט כח און ס'געט מיר כח. so אונז ווילן רעדן אויף די וויאזוי מענטשן perceive ן דיך, נאך א מינוט, right? אונז ווילן רעדן אויף די עולם אויכעט. but כ'רעד קודם כל ביי די שבעה אליין. איז דא any mistakes וואס די מענטשן מאכן? וואס ס'איז כדאי צו discuss ן יעצט אז ס'זאל נישט געשען ווייטער? so צו רעדן וועגן, ס'איז נישט נאר דווקא ביי שבעה, ס'איז בכלליות, איך רעדן פון די topic פון וואס קענען מענטשן טון, וואס מעגן, וואס זאלן מענטשן טון, again איך רעד פון מיר אליינס, כ'מיין איך רעד נישט פאר מיר, איך רעד פון מיר אליינס, מיין אייגענע point of view. ס'איז זייער זייער א, איך קען ארויסברענגען די point וואס איז די מערסטע important point. איך האב פריער געזאגט די part אז ס'איז זייער זייער א lonely pain. ס'איז די most lonely pain וואס איז דא, but again, ניין חס ושלום די אינגערמאן וואס האט נישט קיין קינדער לעולם עליכם, די מאן וואס איז איז גע'גט יעצט און ווארט אויף א שידוך איז אויך זייער lonely. יעדע מצב האט א certain האט א lonely קייט. but דאס, וויבאלד אונז האבן פריער גערעדט די חלק וואס איז נישט דא די הויפט חלק, איז דא נאך עטער צו צו די lonely קייט, פארוואס? ווייל פארוואס איז א מענטש lonely? ווייל מענטשן ווייסן נישט וואס מען מעג זאגן, מענטשן ווייסן נישט וואס מען קען זאגן, so וואס געשעט איז אז מענטשן זאגן נישט, מענטשן זענען זייער supportive, זיי ווילן זייער זיך העלפן, מענטשן ווילן זיין זיין helpful און supportive, resourceful, but די פאקט איז אז מענטשן האבן מורא, מענטשן ווייסן נישט, נאכדעם איז דא די מענטשן וואס מיינען אלעס איז okay, ס'איז א combination אפאר ingredients צוזאמען, but ultimately ס'איז נישט קיין bad will אז איך ignore מיין חבר וואס האט פארלוירן א קינד און עליכם, ניין מענטשן טוען עס נישט ביי ער מאכט שלום מיטן מצב יעצט, I'm sorry איך קען נישט, די מענטש ווייסט נישט, so. ער ווייסט וואס צו זאגן. ער ווייסט וואס צו זאגן. און האט מורא אויב ער גייט עפעס זאגן גייט עס trigger ן, ער האט מורא ער גייט עפעס זאגן גייט עס מאכן יענעם emotional, so ס'איז א ס'איז א catch 22. זאג איך גארנישט און פערטיג. So וואס געשעט קעטש איז. 22 פאר ווער ס'ווייסט נישט, ס'מיינט אז איך טרעף מיך אין א dead end, און אוי לי מי יוצרי אוי לי מי יצרי, איך ווייס נישט וואו צו גיין. איך ווייס נישט וואו צו גיין, אין ביידע וועגן בין איך, ס'איז א losing situation, ווי מ'זאגט. נישט קיין חילוק וואס איך טו, איך גיי איך גיי lose ן. So וואס געשעט איז, ס'איז זייער זייער common, אז מענטשן just יודעים עס הלקות. וואס טו איך? טו נישט גארנישט. איך האב אים נישט געזען, איך האב גארנישט געזאגט. So sadly, וויבאלד די מענטש suffer ט פון די pain, מיינט ער, און זיכער אסאך פון עס אמת אויכעט, אז דער cross ט די גאס, און דער walk ט אוועק אין בית מדרש פון מיר, און ס'איז דא א certain, און ס'איז דא אמת דערצו. ווייל יענקל וויל דיך נישט טרעפן היינט. יענקל קען דיך נישט handle ן. יענקל ווייסט נישט וואס צו זאגן. איך וועל דיר זאגן אפן און גראב אויף מיר, דו זאגסט יענקל דארפסטו נוצן א דאס. אונז האבן זיך געטראפן ביי די executive דאס, און דו ביסט צוגעקומען צו מיר, ארי וואס טוט זיך, און it made me, I'm sorry for you אז דו דארפסט ארבעטן שווער צו צוריק ברענגען מענטשן צו דיר, but דו ביסט גערעכט, איך האב נישט געוואוסט וואס צו זאגן, וואס גיי איך זאגן פאר יואלי, ער האט פארלוירן א זון, אזוי ווי זאגסט מכה שלא כתובה בתורה, it's one of the biggest nightmares וואס איינער קען אריבערגיין אויף די וועלט, וואס גיי איך אים זאגן? איך גיי רעדן מיט אים אויף די וועטער? מען ווערט lost, איי מיט די next door neighbor וועסטו אויכעט רעדן שטותים און הבלים, פארוואס קערסט נישט מיט אים? ס'איז א certain hesitation, און א certain, so ס'איז דא אויכעט די pain אליינס, א מענטש איז דאך מיין חבר און עס טוט אים אויך וויי, but it comes down to די combination אפאר reasons, וואס איז אלעס זייער גוטע reasons, אלעס legitimate concerns, but די results דערפון איז זייער painful. פאר ביידע? אדער נאר פאר די מענטש? זיכער פאר ביידע, ווייל די מענטש געט זיך אויך נישט אויס, די יענקל געט זיך אויך נישט אויס, און דורך connect ן מיט יענעם גייט ער פילן רואיגער אויכעט, but ultimately it comes down to אז די מענטש וואס suffer ט suffer ט מער. ווערט מער lonely. ער ווערט מער lonely. Wow. וואס דאס וויל זיכער נישט דער מענטש. So די first thing א מענטש דארף וויסן, נעם די risk, but נעם עס נישט מיט קיין hot און spicy potato chips. Don't say something, נוץ דיין שכל. זיי איידל, but avoid נישט. But avoid נישט. די מענטשן פרעגן וואס מעג איך יא זאגן מעג איך נישט זאגן? ס'איז interesting איך האב defined א זייער אינטערעסאנטע זאך, anything וואס איז א question mark, sorry with all due respect, shut up. פרעג נישט קיין קשיות. פרעג נישט how are you, וויאזוי handle סטו עס, וויאזוי דיין משפחה, איך טראכט פון דיר. קענסט זאגן I have your mind, I appreciate your strength. איינער קומט צו א שמחה צו אזא מין זאך צו whatever, קומט עפעס מעדישע וויל ער, יואלי איך האב עכט הנאה, ווייסט איך זעה ברוך השם איך האב דיך אינזין. און מען מעג ממשיך זיין א conversation אויף anything? אויב יענער גייט די conversation זעסטו וואס יענער פילט comfortable. So support, ס'דא א אינטערעסאנטע חילוק צווישן sympathy און empathy, נישט יעדער ווייסט די ווארט, so ס'דא מיטגעפיל, מיטגעפיל איז empathy, so מיטגעפיל קען מען אייביג געבן, איך זאג איך זאג ליינער יעצט ווען מ'גייט אסאך צו שבעה איז דא א מורא'דיגע issue וואס ס'קאסט אסאך pain, וואס איז עס? מענטשן פארשטייען מיך נישט. So וואס געשעהט? איינס אז מ'רעדט נישט אימער, און צווייטנס כל מ'זאגט stupid comments, די וואס רעדן יא, רעדן נישט צום זאך, so זיי trigger ן, so די מענטש איז זייער fragile, די מענטש איז ממש די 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 דו ווילסט מיר זאגן אז ס'איז דא א chance אז שבעה מאכט עס ערגער? אז ס'קומען מענטשן מיט stupid comments ס'ווערט א awkward situation א גאנצע צייט? ס'איז זייער אסאך stupid statements ווערט געזאגט אין שבעה. So פארוואס זיצט מען שבעה? פארמאך די טיר. די חכמים האבן געהייסן אזוי, so די אמת איז א אינטערעסאנטע point by the way, סתם א זייטיגע note, די שבעה, די מצוה ניחום אבלים איז נישט פאר די אבל צו טון ניחום אבלים, ס'איז עכט עפ י הלכה, כ'ווייס נישט צו ס'איז דא הלכה אז א מענטש מוז האבן א אפענע טיר בכלל. ס'איז נישט קיין performance. So וואס, פארוואס מאכט מען עס? ווייל ס'איז דא א מצוה ניחום אבלים, טוט מען עס, מ'האוסט, מ'האוסט מענטשן bottom line. אבער ס'ברענגט דיך מער pain. די design איז געווען צו אוועקנעמען pain. ווייל מענטשן, די hope איז אז מענטשן האבן שכל, די hope איז אז מענטשן, ultimately די רוב פון עס זענען יא מענטשן מיט שכל. איז was that the case ביי you? It is the case. ביי מיר, ביי מיר ברוך השם האב איך נישט געהאט קיין סאך stupid statements. איז ס'געווען מענטשן וואס האבן דיך געמאכט מער מער פילן to give out your feelings and to comfort you? יא, גענוג גוטע, זייער אסאך גוטע conversations און גוטע מענטשן וואס זענען געקומען. מען דארף עס? יא. מען דארף די conversations. ס'וועט באלד אריינגיין פון די צווייטע חלק וואס ווען ווי לגבי די specifics, but מיין point וואס איך מיין צו זאגן איז אז ווען איך רעד פון די, פארשטיי מיך נישט, פאר די אבל אליינס, לאמיר עס אנקאלן די אבל, די מענטש אין pain, אונז דארף מיר אויך ארבעטן אויף זיך, נישט expect ן יענעמ'ס understanding, ווייל אסאך זאכן קומט פון דעם וואס מ'האט expectations. יעדע זאך אין לעבן. So ווען איך expect sympathy, איך expect אז מיין חבר זאל מיך פארשטיין און זאל טון יעצט דאס טון יעצט דענס, גיי איך ווערן disappointed אויב ער גייט עס נישט טון. טאמער ווייס איך אבער אז ער פארשטייט מיך נישט, ער גייט מיך קיינמאל נישט בעזרת השם יתברך פארשטיין, expect איך נישט גארנישט. Empathy, וואס איז plain מיטגעפיל, דאס expect איך און דאס איז נארמאל, דאס קען יעדער געבן. אבער דאס זאל מען פארשטיין, רעדן אזוי צו רעדן אזוי צו רעדן דאס, צו טון דאס צו טון יענץ, it's something which די מענטש לייגט זיך אריין, איך זאג פאר מענטשן, לייג נישט אריין דיינע emotions אין יענעמ'ס הענט, לאז נישט יענעם דיך trigger ן וויאזוי יענער זאגט א statement. אונז דארף מען זיך אליינס protect ן, ultimately. שווער צו זאגן פאר א אבל וואס זיצט שבעה צו צו אנהייבן. כ'רעד נישט בשעת די שבעה, בשעת די שבעה קענסטו גארנישט זאגן פאר קיין אבל. אונז גייען באלד צוקומען צו די point, but בשעת די שבעה קענסטו גארנישט זאגן פאר אבל. כ'רעד אבער שפעטער as time goes by, און דער מענטש גייט אויף שמחות, ער גייט אין בית מדרש, ער גייט ער גייט אין ארבעט, זיין ווייב, די קינדער. אונז דארף מען ארבעטן אויף זיך צו זיך protect ן, און די only way מען קען זיך protect ן איז מיט האבן מינימום expectations אויף יענער פארשטייט דיך נישט, ווייל די פאקט איז קיינער פארשטייט אונז נישט. און אונז אליינס, ווען דער גייט דורך אזא מין situation, יענער אזא situation, קען אויך נישט פארשטיין איינעם דעם צווייטן. ווייל דער רבונו של עולם האט געגעבן פאר יעדעם איינעם זיין פעקל און זיין אייגענע capacity און זיין אייגענע ability צו קענען handle ען. נאר וואס דען? מיטגעפיל. כ'האב געזאגט א ווערטל פאר מענטשן, ס'איז דא צוויי וויכטיגע tools וואס א אבל דארף האבן פאר די נייע lifestyle ווי איך רוף עס אן, א שיילער מיט tissues. ווען איינער זאגט דיר עפעס, שייל אפ וואס ער האט געזאגט, ignore וואס ער האט געזאגט, פיל וואס ער האט געזאגט. ס'דא מענטשן, הער נישט וואס ער זאגט, שפיר וואס ער זאגט דיר. למשל? ווען א מענטש זאגט דיר א statement וואס איז נישט די קלוגסטע statement, ער האט נישט געמיינט קיין שלעכט. He's just trying to to do He's just trying to sympathize, he's trying to be nice, ער איז נישט די גרעסטע חכם, צו צו ער געמיינט so don't don't listen to his words, feel his words, ס'גוט פאר סתם אזוי אין לעבן. ס'גוט סתם אזוי אין לעבן, absolutely, ווייל רוב מחלוקת קומט פון א ווארט וואס מ'מיינט יענער געזאגט דאס און דאס, זיכער אזוי, but דא איז עס עקסטער ווייל מ'איז עקסטער fragile, די מענטש איז עקסטער sensitive. און אן קיין tissue, וויש דיך מיט די נאז, יענער געזאגט א statement ס'שמעקט דיך נישט, וויש דיך מיט די נאז געגאנגען ווייטער. ס'איז זייער זייער, it's no necessary וואס א מענטש דארף האבן, ווייל ס'איז impossible צו ווערן triggered. יעצט האסטו געגעבן גוטע tips פאר sales people אויכעט. יא, וויש דיך מיט די נאז. יא. So, בנוגע שבעה. א מענטש האט מיר נעכטן געפרעגט, און מיר זיצן, נישט מער געדאכט יעצט ביי פאריגע וואך ביי פיני גליק פון סקווער, האט געגעבן עפעס א איד, ער פרעגט וואס מעג מען יא זאגן, וואס זאל מען יא זאגן? So ס'ווענדט זיך עכט ווער דו ביסט און וואס דיין קשר איז. פארשטייט זיך ס'קומט אריין א שיינע איד און זאגט נאך א זוהר הקדוש, זאגט נאך אזא מעשה פון צדיקים, כל הכבוד. מען דארף עס? So דא איז אויך, ס'איז אויך א lose lose win win situation, ווייל ultimately דארף עס דער מענטש הערן, ס'ווענדט זיך פון וועם ס'קומט. So ווען ס'קומט אריין סתם א מענטש וואס האט נישט קיין שום קשר, זיי שטיל, שטענט א צעטל אויפן וואנט, זאג המקום מרחם אתכם. ס'דא מענטשן וואס קומען סתם אן you didn't know who they are? יא, מענטשן וואס פילן אז דאס האט זיי גע touch ט די situation. And just sit there. יא, but איך רעד פון מענטשן וואס דו קענסט יא, but זענען נישט close מיט דיר. די מענטשן וואס טרעפסט אין בית מדרש, טרעפסט אין גראסערי, די מענטשן אויף דיין בלאק וואס דו ביסט נישט specially close מיט, אויב דו ביסט נישט עכט close מיט דעם מענטש, זאג נישט גארנישט. יא קענסט זאגן איך בין מיט דיר, זאג I'm here for you, פאזיטיווע זאכן קענסטו זאגן, but זאג נישט נאך קיין זוהר הקדוש, זאג נישט נאך קיין גמרא, זאג נישט זאג נישט וועלכע זכות באשעפער שטייט אין די ספרים הקדושים, It's not the time. און it's not the time און it's not for you. די פאקט איז די מענטש דארף עס הערן יא, ס'ווענדט זיך אבער פון וועמען, ס'ווענדט זיך ווען, so די פאקט איז מען דארף עס הערן יא, ס'ווענדט זיך פון וועמען. So נאר די מענטשן וואס זענען זייער נאנט. מענטשן זענען גענוג נאנט קענען זאגן certain זאכן. און דעמאלטס וויל מען הערן פון זיי. דעמאלטס וויל מען הערן ווייל ס'איז דא די certain comfort וואס די מענטש איז ready צו, ער ער נעמט די risk, ביידע נעמען א risk. דער אבל נעמט אויך א risk אז ס'קען זיין ס'גייט מיך וויי טון, אבער ס'קומט פון א גוטע חבר. און ס'קומט פון א גוטע חבר נעמט מען עס אן אנדערש. ווען ס'קומט פון א מענטש אין א בית מדרש, געבט א קום אריין, זאגט אז שטייט אין די גמרא אז די, ס'איז א באקאנטע מעשה וואס מ'זאגט א joke אז עפעס א ראש ישיבה איז געקומען צו איינעם מנחם אבל זיין, גראדע געווען זיין תלמיד, און ער זאגט אים שטייט אין ספרים ס'איז זכי' ס'איז אז א נשמה קומט אראפ און גייט אריין אין א הויז וואס דאס, דאס זאגט ער, ווערט שוין ראש ישיבה אויף שמחות. אזא joke זאגט מען. But but the point אבער איז אז נישט יעדער קען handle ן יעדע זאך, פארשטייט זיך דארפסט וויסן דיין relationship מיט דיין חבר, but לאז די גמרות, די אלע ספרים הקדושים, די מעשה מיט צאנזער רב, די אלע מעשות לאז פאר גוטע פריינט, נאנטע פריינט, און שיינע אידן. און די מענטש אליין וואס קענסטו זאגן? זאג א גוט ווארט, זאג א ברכה, לערן משניות, איך נעם מיך פאר עפעס א גוטע זאך, support דארף יעדער איינער, קיינער טאר נישט פילן אליינס, איך האב געזאגט א אינטערעסאנטע זאך, כ'האב עס געהערט פון עפעס א, כ'האב געהערט עפעס א פרוי עפעס א דרשה, פונקט פאריגע וואך סתם בשעת'ן עס אויך אונטערגעשיקט צו הערן ווייל based on די organization איז עס אריינגעקומען, האט זי געזאגט אז אונז פרעגן מיר נישט פארוואס, אונז פרעגן נישט פארוואס אונז, אבער פארוואס אליינס מעג מען אונז יא פרעגן. און דאס איז א זאך וואס א מענטש דארף טראכטן, לאז נישט יענעם אליינס. די fact איז, די זאך איז mostly אליינס. צוליב אלע circumstances, אלע תירוצים, נישט קיין תירוצים, ס'איז realities. So, ס'איז no question אז די זאך דארף more attentiveness, מענטש זאל טראכטן, נישט, don't hesitate, cross נישט די גאס, געב א גריס יענעם, זאג אים, דארפסט אים גארנישט זאגן אפילו, סתם גריסן, דיין נישט cross ן איז שוין א קאמפלימענט, איז שוין א support, און זאג אים יא א גוט ווארט, זאג אים, א חבר זאגט מיר פאריגע וואך, ס'איז געווען מיין, צוויי וואכן צוריק, מיין זון'ס birthday געווען אפאר וואכן צוריק, איך האב געלייגט אויף דאס אז ווער ס'קען זאל טון א מצוה whatever, שיקט מיר א חבר א message, כ'האב נישט געוואוסט צו יא צו זאגן נישט זאגן, but יעדן טאג טובל'ך מיך א טבילה פאר דיין זון. ס'איז מיר זייער זייער שיינע זייער א שיינע זאך. ער איז א נאנטע חבר? נישט זייער נאנט but נאך אלץ א פאזיטיוו זאך. זייער. פרעג איך אים פארוואס האסטו געטראכט יא זאגן נישט זאגן? Why the hesitation? וואס האסטו געמיינט דאס קען טון? זאג איך האב נישט געוואוסט וואס. נאכאמאל אויפוועקן דיין זון, you never know. So זאג איך דיר יעצט הריני הריני מוסר מודעה אז א מענטש פארגעסט נישט פון זיין קינד. So any statement וואס דו זאגסט אז דו טוסט פאר זיין קינד לנשמתו איז נאר א חיזוק. So don't hesitate צו זאגן א פאזיטיוו זאך, צו זאגן א גוט ווארט. אזוי ווי איך האב געזאגט פריער, קיין תורות, ניין דארפסטו נישט זאגן, פרעגן קיין questions זאלסטו נישט, but זאגן א גוט ווארט, any time. די מענטש דארף עס, די מענטש וויל וויסן אז דו טראכסט פון אים, פון זיין קינד. So ס'איז זייער זייער וויכטיגע זאך. און again, צו די מענטשן וואס, די מענטש וואס זיצט וואס האט פארלוירן די קינד, אונז דארף מיר זייער שווער ארבעטן צו זיך protect ן, נישט צו זיין אזוי fragile, און נישט צו לאזן יענעם אונז קאנטראלן אונזערע feelings און trigger ן מיט יעדע זאך. יעדער נעמט זיינע וועגן וויאזוי ער קען, וויאזוי ער פילט, וואס ווען ווי. But אזוי ווי איך זאג די פאר ideas, מיין סתם, ס'איז, don't let somebody else trigger you so easily. צו was there a time וואס דו ביסט געזעצן מיט דיינע אלע קינדער ארום די טיש? Like אנהייב אנהייב discuss ן דאס? ס'איז גראד נאך די שבעה, מ'איז אויפגעשטאנען פון שבעה, מ'האט געענדיגט די צופרי whatever ceremony וואס מ'טוט, מ'דאווענט און מ'גייט whatever, ס'איז געמאכט א לחיים, so האב איך געזאגט מיינע קינדער, וויאזוי איך געהאט די כח again, באשעפער געט עס, און אונז האבן אויסגעשמועסט ווער זעמער אונז, where do we go from here, how do we go from here, we have decisions to make, די זאך וואס איך זאג שפעטער פאר אלי, דאס האב איך אויך שוין מיט מיינע קינדער. אונז דארפן מאכן א decision ווער אונז זעמער, וואס גייט אונז טראגן ווייטער, אונז האמער אמונה, אונז גלייבן מיר, אונז ווייס מיר, אונז גיימער אונז זיך לאזן פירן ווייטער און דאס זאל אונז טראגן ווייטער, צו ניין גיימער אונז ווערן יעצט צובראכן, גיימער אונז ווערן יעצט, אונז זעמער צובראכן, but גיימער אונז לאזן די צובראכנקייט אונז אראפשלעפן, צו גיימער אונז זיך שטארקן און גיימער אונז וויסן ווער אונז זעמער און געדענקען יש מנהיג לבירה. So איך האב געהאט זייער א גוט conversation מיט מיינע קינדער, פארשטייט זיך נישט די גאנץ קליינע but אלע פון אין די נארמאלע עידזש און ארויף, it was a very very good conversation, די kids asked questions. למשל? איך געדענק נישט פונקטליך וואס די questions זענען געווען. ס'איז געווען. יא, איך האב זיכער געמאכט, כ'האב זיי געזאגט א גאנצע צייט אז don't hesitate, האטס נישט מורא צו רעדן, האטס נישט מורא צו פרעגן, איך בין דא מיט ענק, עטס זענט דא מיט מיר, אונז זעמיר אלע צוזאמען, אונז זעמיר אין זעלבן שיף, אונז גיימיר צוזאמען survive ן די storm צוזאמען, און אונז האמיר ברוך השם די tools to survive it, to get through it, און עס איז just, אונז דארף מיר עס אויס figure ן, אונז זעמיר אין א נייע position right now, וואס אונז גיימיר עס אויס figure ן. וויאזוי זענען זיי יעצט? זיי זענען better? זיי זענען ברוך השם זייער פיין. באשעפער געבט זיי אויך כח, איך מיין יעדעם איינעם, און זיי זענען געווען right away ווי מ'זאגט on call, און ברוך השם באשעפער געבט כח, באשעפער געבט מח. די זעלבע וואס האט געהאלטן דיין הענט האלט זייער הענט. איך זאג אייביג כח שטייט אין אויסלייג באשעפער געבט כח, מח דאס איז א choice, און אין fact ס'איז די שווערסטע choice, כ'מיין מ'לערנט מ'לערנט מח שליט על הלב, מ'כאפט נישט מח שליט על הלב איז reality, די definition צווישן א איד און להבדיל א גוי. לאזטו דיין emotions דיך פירן צו לאזטו דיין מח דיך פירן? און דאס קומט אריין constantly אין לעבן, יעדעס מאל מ'מאכט א choice איז דאס די choice, ווער מאכט די decision, מח אדער לב? דא איז עס multiplied און so much more ווייל די לב איז just אזוי overwhelmed מיט overtaken by emotions that ס'איז אסאך מער effort פארלאנגט זיך, but at the same time it's a game changer די focus, ווער בין איך? גיי איך לאזן מיינע emotions מיך פירן? צו גיי איך לאזן די רבונו של עולם מיך פירן? צו מיין אמונה? צו מיין whatever? So pain. ס'גייט צוריק צו וואס דו האסט געזאגט אז בעצם א challenge. קען מען נוצן אלס א empowering, אלס אלס נישט נאר אויך דו האסט געזאגט אלס א שליחות פאר נאך מענטשן, ביסט זיך אליינס. נישט נאר ווערן, יא. Sure, אונז האבן געשמועסט אסאך מענטשן, איך מיין אלי פרידמאן האט געהאט אפאר מאל די conversation, האט געהאט אפאר אנדערע מענטשן, כ'האב דאס כ'האב דאס אנגעהויבן פריער צו זאגן, sorry איך בין געזיצן ביי ישיבה נעכטן, נישט, יא נעכטן איז געווען, איך האב געזאגט וועגן די ביאת המשיח, איך האב געזאגט פריער, but בכלל אונז האבן דעמאלטס געשמועסט אז בכלל דאווענען דאווענט זיך עס אנדערש, דו האסט א, אונז האמער א certain comfort zone וואס איך בין okay צו וויינען אין בית מדרש יעצט, איך האב איך האב באקומען, איך מעג שוין, איך מיין מיין יום טוב מיין ראש השנה יום כיפור איז געווען, איך האב קיינמאל נישט געהאט אזא ראש השנה יום כיפור, איך מיין להבדיל, איך מיין נישט להבדיל, איך מיין ווען א מענטש גייט דורך א קינד אין שפיטאל, איז באקאנט, איך מיין מענטשן זאגן עס, קיינער זאל נישט קיינמאל נישט דורך גיין און יעדער זאל זיין געזונט און שטארק, but מען ווערט נענטער צום אטעם וויל מען, פארשטייט זיך, די קרבת אלוקים וואס מען פילט, איז נישט קיין question, you feel wrapped. איך בין געווען ראש השנה אין שפיטאל אין קאלאמביע. יא, שפיטאל געהאט א קינד. so אונז זענען אלע געשטאנען, יעדער איינער האט געהאט א ריזיגע story, יעדער איינער געווען אין זיין טלית, יעדער, קיינער, we were all there. קיינער זיך נישט געשעמט פון קיינעם, קיינער קוקט נישט אויף קיינעם נישט. אלי פארציילט מיר עפעס, ער זאגט מיר אזוי, ס'איז געווען חול המועד סוכות, צום בייפארן עפעס א טייטש אויף די דאווענען עפעס א דאס, זאגט ער איך ווייס נישט פארוואס, איך ווייס איך האב יעצט מער צייט צו ביים דאווענען, זאג איך אים ניין. יעצט האסטו פשוט דיין אייגענע צייט. דו קעירסט נישט, דו קענסט דאווענען שמונה עשרה ביז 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 אינמיטן די יום אריין, דו קוקסט נישט אויף קיינעם, דו קעירסט נישט וואס קיינער קוקט, איינער קוקט זיין טלית איז צוגעדעקט צו נישט, אונז האבן א certain, אונז האבן באקומען א pass, אזא VIP pass, אז. בעצם וואלט עס יעדער איינער געדארפט האבן naturally, but unfortunately. מ'טאר נישט לעבן פאר יענעם, אבער unfortunately לעבן אונז אזוי אז יא. אונז זענען נאך אין גלות. so איז no question אז מ'גייט דורך באשעפער געבט די כח, מען באקומט א קרבת אלקים, מען פילט זיכער נישט קיין שום ספק, מען פילט גע wrapped אינעם אייבערשטן, נישט קיין שום ספק. Wow. איז געווען נאך א story וואס א חידוש געווען פאר דיר וועגן דיין זון? נישט א חידוש אלץ דו ווייסט ווער ער איז, but עפעס וואס דו האסט נישט געוואוסט? עפעס אינטערעסאנט וואס דו האסט נישט געוואוסט? ס'איז אזוי ווי איך האב געזאגט, איך האב אים זייער גוט געקענט, so ס'איז זייער שווער צו זאגן א זאך וואס איך האב נישט געוואוסט אדער expected, but די stories, די episodes האב איך נישט געוואוסט. למשל מען האט מיר פארציילט אז ער איז אהיימגעקומען פון ישיבה כ ו, האט ער געדארפט אין ישיבה, איך האב געוואוסט ער טוט עסקנות, מיינע קינדער ברוך השם זיי האבן עס ערגעץ געזען ביי די שכנים, און so איז ער, so ווען ער איז אוועקגעגאנגען פון ישיבה האט ער איבערגעלאזט א list, כ'מיין וואס איז די number געווען twenty eight, כ'דארף כ'בין נישט זיכער exactly, twenty eight duties וואס ער האט געטון וואס ער האט געדארפט צוטיילן צווישן אנדערע בחורים, עסקנות זאכן, און ביי די שבעה האבן מיר די בחורים פארציילט אז די list איז שוין געוואקסן, מיט, כ'געדענק נישט די number געהאלטן, אבער ס'איז ביי איבער 40 זאכן וואס מ'האט מ'האט גע realized, ווי מ'זאגט, קיינער באמערקט נישט, מ'זאגט די אלטע ווערטל, ווער עס איינער וואשט די window, ביסל ווערט שמוציג. so, זאכן וואס מ'האט געכאפט, ווייסט, ווען ס'איז דא די, ווי זאגט מען, די present, די present זעט מען ווען ס'איז דא די absent. so, ער האט איבערגעלאזט א list פון 28 זאכן, something like that. but שפעטער האט מען געזען נאך א bunch זאכן. so, דאס איז מיר געווען א אינטערעסאנטע, ווייסט, it puts you in perspective. די impact וואס דער מענטש האט געהאט. דאס איז געווען א קלייניקייט ווי אנצינדן די air condition פאר די פאר די שיעור, און דאס איז געווען א קלייניקייט פון ברענגען וואסער פאר די מגיד שיעור, was he was very thoughtful, he was very attentive אזוי ווי איך האב געזאגט. די גאנצע האט געזוכט ווער דארף וואס. נישט געזוכט, ער האט געזען אלעס. ער האט אלעס געזען, סתם איך איך געדענק איך האב אליינס געזען א מעשה, which at the time you know, okay, ס'איז ביי מיר אין בית מדרש שבת, געווען עפעס א עלטערע איד געזיצן, געווען א גאסט, אויב איך געדענק correctly, געזיצן דארט ביים טיש, נישט לעבן ממש לעבן מיר ביז די אנדערע זייט, און ער איז געגאנגען נעמען א חומש, און ער האט באמערקט אז דער איד האט נישט קיין חומש, מ'האט געהאלטן דעמאלטס שוין ביי ביי די יום צו מ'האט געהאלטן ביי די סוף הויכע שמונה עשרה, so ער האט גענומען צוויי חומשים, און ער האט just by passing by, האט אפילו נישט געקוקט אויף יענעם, געגעבן א walk דורך, געגעבן א drop אראפ א חומש יענעמ'ס פלאץ, און גע walk ט ווייטער אזוי ארום, געקומען צו מיין פלאץ, כ'האב עס דעמאלטס באמערקט, but that was him, ער האט נישט געדארפט גארנישט פאר עס, ער וואס, ער האט גע pay ט attention, ער האט אלעס באמערקט. again, ס'איז די מענטש וואס איז די, ס'איז די nature פון די מענטש, אז א מענטש וואס זוכט עס, וואס וויל עס, באשעפער שיקט עס אונטער. but that was, that was him. ס'איז די מעשה, twenty eight things, ס'איז מיר געגעבן אזא perspective. ס'איז נישט אז ער האט געטון דאס און דאס, so. יא. okay, so למעשה, דו האסט מיך געגעבן א זאג ביי די executive summit, און פון דעם בין איך געווארן אינגאנצן excited. דו זאגסט, ס'איז געקומען די צייט ס'זאל זיין א organization, אדער א support team, support group, פאר טאטעס און מאמעס אדער נאר טאטעס? טאטעס און מאמעס און siblings. און siblings. יעדער איינער וואס האט experience עכטע loss. so ווען א משפחה גייט דאס דורך, nobody is prepared for it. נישט נאר די עלטערן אליינס, די surrounding family איז אויך נישט prepared פאר עס. יעדער וויל די בעסטע, but די פאקט איז, it still falls short. אזוי ווי איך האב געזאגט, די שבעה מיט די שלושים, אלעס פיין אלעס וואויל, ס'פארט. but ultimately ווי זאגט מען? פנו לכרמו ולזיתו, עס קומט נאך די שבעה, עס קומט נאך שלושים יעדער גייט אהיים, איך זאג אלץ, גלייב נישט אז יענער קוקט זיך אום, זיי אפיקורס, הער אויף צו גלייבן, זיי דו דער וואס קוקט זיך אום, זיי דו דער וואס שיקט א message פאר יענעם פרעגן, יואלי וואס טוט זיך how are you, thinking about you, וואס איך האב פריער געזאגט, positive קענסטו אייביג זאגן, ניין פרעג נישט קיין קשיות, אבער זאגן א גוט ווארט קענסטו אייביג זאגן. לאז נישט איבער מצוות פאר קיין צווייטן. Exactly. גלייב נישט און trust נישט אז יא, יואלי איז זייער שטארק, ווייל יואלי איז טאקע שטארק. אבער ער דארף נאך אלץ, ער איז אנגעוויזן נאך אלץ אין דיין support. און so the comes down to די fact איז מ'איז אליינס. און קיינער פארשטייט נישט. ס'איז דא אסאך support וואס א מענטש דארף האבן. So ווען איינער שיקט randomly א וואך נאך די שבעה, ר' יואלי I'm thinking about you, I having you in mind. וואלט עס געמיינט אסאך? ס'ווערט א מיליאן דאלער. פששש. Wow. טרעפסט מיך אין, טרעפסט טרעפסט א חבר אין בית מדרש, טרעפסט דיין ווייב טרעפט די neighbor אויפן גאס אין גראסערי, whatever Mrs. Just want tell you I'm thinking of you. So איין מינוט, איך גיי דאס נישט נאך מער אפילו, נו go ahead. ניין איך גיי דאס נישט אפשטימען פאר קיין second, ווייל איך האב יעצט דערהערט how important that איז. So פארשטייט זיך יעדער מענטש קען נוצן חיזוק, but דא קומט עס אפילו even more powerful ווייל ס'איז loneliness. ס'איז א lonely journey. So איך קען דיר זאגן זיצן מיט דיר אין בערך א שעה, I feel you very very deeply, and I care for you, און איך ווייס ביי חסידים רעדט מען נישט אזוי but I love you, און איך קוק ארויף אויף דיר. ס'רעדט מען יא אזוי. אונז רעדן אזוי but נישט אין public, און ס'מאכט נישט קיין sense, נישט יעדער איינער און די רבי, אונז האבן נאך אביסל צו גיין. ואהבת לרעך כמוך שטייט אין די תורה. I know, I know. זאגט איינער מיט א ווערטל, ווען די תורה וואלט געשריבן היינט וואלט עס לכאורה געהאט אסאך filters. יא. ווען מ'וואלט היינט געדארפט אננעמען אברהם וואלט מען אים שוין אנגענומען תרח און אזוי רבקה און יעדער איינער, but וואס כ'האב געוואלט זאגן איז איך קוק ארויף אויף דיר tremendously אויף דיין ability פון בלייבן sane און בלי און טון און פירן ווייטער די לעבן, put one step in front of the other, דאס איז something וואס דו לערנסט מיר אויס just by sitting here, און ווען דו האסט מיך approached ביי די executive summit האסט מיך געגעבן א זאג ארי וואס טוט זיך? דו האסט מיך אראפגענומען א שטיין פון הארץ, how do have די חוצפה און די audacity אז איך האב די שטיין? But דאס האבן אונז יעצט discussed. ס'איז funny, ס'איז weird, but דאס איז א תוצאה פון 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 יעדעם איינעם וואס גייט אדורך א challenge. כ'דענק אפילו ווען איך בין געווען אין די האספיטאל, איך גלייך בכלל נישט צו, but loneliness was the word. כ'בין געווען twenty one days אין א room, כ'האב געפילט די most lonely person on planet earth, און ס'איז געווען די צוויי חברים וואס האבן געפרעגט צו זיי קענען קומען, איך האב געפייגערט זיי זאלן קומען, but כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט ווען מיין ווייב גייט זיין דא, ווען איך גיי זיין דא, איך, I just was sitting there, איך זאג דיר, so, קיינער קען נישט פארשטיין קיינעם, but. א גוט ווארט. א גוט ווארט. אייביג CPR. אייביג. Wow. But again, א positive גוט ווארט. און איך וועל זאגן נאך מער, ס'דארף נישט זיין א גוט ווארט, ס'קען זיין action. עס קומט נאך צו אנפאנג, איך וויל דיר שיקן supper איין טאג, א שכנ'טע דאס יענץ, offer שיק א supper, offer עס קומט שבת, די fact איז ס'איז נישט מעגליך. אפילו היינט פיר חדשים שפעטער א נארמאלע functioning family איך וויל דיר שיקן א supper, ס'מאכט sense? So קודם כל ס'מאכט sense, but פארשטייט זיך אז פיר חדשים שפעטער איז עס usually שוין נישט אזוי necessary, but די fact איז די טאטע מאמע דארפן א break מער ווי א נארמאלע מענטש דארף א break, okay, די טאטע מאמע are struggling on a momentarily basis. Okay, יעדעס מאל מ'וואקט ארום אינדערהיים די bedroom, יעדע picture וואס מ'זעט אינדערהיים, יעדע זאך איז, מ'קען אפילו נישט מסביר זיין וואס ווערט אלס, מ'ווערט גע triggered פון anything. ס'איז נישטא קיין predictions וואס איז triggered און וואס נישט. און יעדע מענטש ווענדט זיך אין זיין כח און זיין capacity וויאזוי ער קען handle ען די triggers און נישט, but נאך אלץ, אזוי ווי מ'האט געשמועסט פריער, pain איז נאך אלץ, אפילו די מענטש שטארקט זיך, איז נאך אלץ pain. So די מענטשן דארפן האבן סאך מער support ווי any אנדערע מענטש. Again איך רעד יעצט פון די specific category מענטשן, זיכער אנדערע מענטשן זייער dealings דארפן אויך האבן, but איך מיין די אלע זאכן וואס איז נוגע פאר נאך אנדערע מינע מענטשן אין אנדערע situations, let's not דאס. But so דו פרעגסט מ'דארף שיקן צו מ'זאל איינער זאל offer ן supper צו offer ן א שבת שיקן חלות אפילו, there's no question אז די מאמע איז שווער אויפצושטיין יעדן צופרי און ארויסגיין פון בעט און מאכן supper, מאכן פרישטאג, אנגרייטן די קינדער צו גיין אין school, און זי האט איין קינד וואס פעלט, און זי טראכט יעדע מינוט צו ס'איז א יונגל צו א מיידל, okay איך מאך די פאות פון די יונגל, דעם קינד'ס פאות דארף איך שוין נישט מאכן, און דא ליגט די brush פון די יונגל, דא ליגט א tooth brush, וכו' דומה וגומר ועוד, וואס קומט אלס אריין, די point, די mind ווערט גע triggered, וואס די מאמע גייט דורך, כ'מיין א טאטע האט certain protections, און אזוי אויפגעבויט אז די טאטע טוט certain duties, א מאמע גייט דורך every split second, ס'איז נישטא קיין split second וואס די מאמע גייט נישט דאס דורך. So צו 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 offer ן צו איז א גוט ווארט, thinking of you, צו איז עס נאך מער, just go out of the way, איך מיין go out of the box, yes דאס, anything, אמאל איז א supper, איך רעד נישט אז אנפאנג איז עס ס'א supper, איז עס מאכן די וועש, מאכן צושטעלן א שבת, anything, די ערשטע פאר וואכן, אמת'דיג די ערשטע פאר וואכן חדשים. דעמאלטס איז עס real real CPR. It's impactful. It's really impactful. אפילו די משפחה יא, sure די picture זעט אויס beautiful. יואלי walk ט ארום אויפן גאס, זי walk ט ארום אויפן גאס, די קינדער גייען אין school, picture perfect. But no, יו קענט אנדערסטענד וואס די מענטשן גייען אריבער. און די קליינע זאך וואס זי גייט נישט דארפן באקן קיין חלות די וואך, צו זי גייט נישט דארפן צושטעלן א שבת די וואך, could be huge difference. So it's not just די גוט ווארט, און again איך זאג נישט אלס א דור, איך זאג נאר סתם די מענטש זאל טראכטן, פארשטייט זיך א פרעמדע מענטש זאגט עס, זעט אויס ניין מאך נישט קיין נעבעך, זיכער איז דא דער מענטש דער מקבל איז האט זיך זיין אייגענע challenges, וויאזוי נעם איך עס אן, און ס'קען trigger ן, יא ס'קען trigger ן, but still take the risk. טאמער ביסטו גענוג נאנט פארשטייט זיך, אזוי ווי איך זאג די גאנצע צייט. ס'איז נישט געמאכט געווארן. האסט גע raise ט אסאך אסאך awareness, I'm wondering ווי קומט אריין א organization און וואס גייען זיי טון אדער וואס ווילסטו ס'זאל זיין? So organization איז אפאר זאכן, number one איז just to hold די hands, דאס אליינס, being אז ס'איז מענטשן וואס זענען אין די זעלבע situation. איינמאל א יאר, איינמאל א האלבע יאר. So קודם constantly, according to די needs פון די מענטש. So די idea איז עס אפאר זאכן, number one מען רעדט פון ארויסגעבן אזא newsletter א גליון אזא מין idea וואס מען גייט אנפאנגען קודם איינמאל א חודש, וואס דארט גייט זיין אסאך information און חיזוק און stories סיי אמונה בטחון און סיי פארקערט, נישט אמונה פארקערט איך מיין צו זאגן די emotional part פון עס, צו ס'איז stories, יארצייטן פון וואס פון די מינע פון פון די group. You feel like there is a family that understands you. So there is, די fact איז there is a family, די fact איז ס'איז דא אסאך, ס'איז דא groups, but ס'איז נישט צוזאמגעשטעלט געווארן אז ס'זאל זיין resourceful, ס'איז פשוט א supportive groups, דער מאכט זיך א group דא, מאכט זיך א group דא, so דאס איז איין זאך, פרעגסט וועגן חיזוק, נאכדעם איז דא די actual זיך צוזאמקומען, אונז ביי אונז אין קרית יואל איז שוין דא יעצט, ס'איז דא א אינגערמאן, אפאר אינגעלייט, איינס איז ר' אהרן פרידריך וואס ארבעט שוין מיט דעם אפאר יאר, עכט געט זיך אוועק דערפאר, ער מאכט arrange מיט אנדערע מענטשן העלפן אים, נאכדעם איז דא א פרויען event וואס קאפי מעזי 'ס ווייב מאכט פאר פרויען אין מאנרא, ס'איז דא זיכער אין שטאט אויכעט but I'm not aware of דאס, so ס'געשען זאכן. אלעס צוזאמברענגען? אלעס צוזאמברענגען, מאכן מער. ס'האט א נאמען שוין? מיין נאמען איז חייני. חייני. חייני איז מיין דאס לעבן, מיין די slogan איז דאס לעבן נאך א טראגעדיע. און ווייל ס'איז to put it in reality איז א נייע לעבן. ס'האט דאך ס'איז simply א נייע חוני לעבן. inside חייני. ס'האט דאך חוני. יא דאס איז אויך די זאך וואס האט מיך. ס'האט נישט חוני, ס'האט חוני. ווען איז דיר איינגעפאלן די קאנצעפט און ווען איז דיר איינגעפאלן די נאמען? די קאנצעפט איז מיר שוין לאנג בייגעפאלן פון אפאר זאכן specifically, but דעמאלטס האב איך געטראכט מ'מוז ברענגען אויף איין פלאץ, און איך האב גערעדט צו אנדערע מענטשן, ס'איז דא די support, ס'איז דא די partnership פון מענטשן וואס ווילן זיין part פון עס, און פארשטייט זיך מ'רעדט פון financial support אויך, וואס רעדט זיך אויס פון אזא זאך, but I feel that I have the, more than I feel that I have the support, I feel that it's my obligation. באשעפער האט עס געגעבן פאר ליידער זייער אסאך מענטשן, but יעדער מענטש קען טון וואס ער קען טון, מיך האט באשעפער געגעבן א certain ability און א certain פון עסקנות וואס האט מיך אריינגעלייגט, און if not for myself ווי מען זאגט, if not for my own people, וואס nobody else can call them my own people, now, then מה לי כל הצרה הזאת. Right, so וואס די next step? So ס'דא gatherings, אזוי גיליון וואס מ'האט געשמועסט, נאכדעם כל די basic זאך פון support ן א family, זיכער מאכן אז א family גייט פאר help, ס'נישט דווקא therapy. So ס'דא חי Lifeline מיט די organizations ווערט involved, usually זיי offer ן support, but נאכדעם איז דא therapy וואס א מענטש, ס'דא מענטשן דארפן דורכגיין therapy, רוב מענטשן דארפן דורכגיין, but נאכדעם איז דא סתם just זיך אראפזעצן מיט א ערליכע איד, so איך בין שוין געזיצן מיט מיין ווייב מיט אפאר ערליכע אידן, און we had like one hour two hour conversations, און ס'האט מיך ממש געגעבן כח און מח פאר weeks. So נישט יעדע מענטש איז connected מיט מיט דעם און יענעם, ס'איז דא מענטשן זענען בעסער פאר עס ווי אנדערע, so זיכער מאכן אז די family איז open און accept support, און אנפאנג די ערשטע שטיק צייט איז עס suppers, וואשן וועש, basic help אין די שטוב, און just basic זאכן, נאכדעם איז דא א vacation, איך רוף עס נישט, ס'איז נישט קיין vacation, but going away for few days. ס'איז א real needed one. ס'איז א ריז זאך, איך האב גערעדט צו. דו ביסט שוין געווען אויף vacation אויף אים? איך בין געווען, אויך א חבר מיינס האט מיך גע call ט, האט מיר געזאגט out of the blue, זאגט מיר יואלי, איך וויל זאלסט נעמען דיין משפחה אוועק פארן פאר אפאר טעג. די גאנצע family? די גאנצע family. צו ווי? געגאנגען אויף א פלאץ. That's that's very nice, דאס איז very nice. און דעמאלטס האסטו פארשטאנען די need פון דעם? איך נישט איך האב פארשטאנען די need, איך האב פארשטאנען איך בין געגאנגען מיין ווייב גראד נאך נאך ימים טובים נאך געגאנגען נאך מיין ווייב אליינס קודם, און ס'איז אינטערעסאנט ווייל איך האב גערעדט צו א א אינגערמאן וואס זיין קינד איז אוועק לעצטנס, און איך האב גערעדט וועגן אוועקגיין, זאגט ער מיר איך ווייס נישט איך וויל אוועקלויפן, איך וויל נישט אוועקצולויפן, זאג איך דו לויפסט נישט אוועק, זאג איך דו גייסט צו דיך אליינס, you going to embrace yourself, ווען דו ביסט אין דיין הו-הא, אין דיין אייגענע בעט, אין דיין אייגענע הויז, דו האסט דיין הלוך ילך, ביסטו אזוי overwhelmed, סיי מיט די distractions און סיי מיט די reality, די new reality. ווען דו גייסט אוועק, האסטו צייט נאר צו focus ן אויף דיין new reality. דו דארפסט נישט איבערציען א בעטגעוואנט, דו דארפסט נישט יעצט וואשן קיין וועש, ביסט געווען פאר אפאר טעג, און hopefully דארפסט נישט קויפן קאכן supper, so you have time to sit with your wife and just actually embrace, not embrace, איך מיין די ווארט איז embrace טאקע, just reflect and accept and be able to live soak in מיט די נייע reality. Life changing, מציאות איז life changing ווייל א מענטש קען עס נישט טון אינדערהיים. דער מענטש וואס גייט גראד פון די שבעה, שלושים, back לכרמו לזיתו, there is no question אז עס גייט ארויסקומען און ס'האלט אים אין איין בייסן. ס'איז זייער זייער וויכטיג צו נעמען די pause, די step back, און וויין, לאך, וויין נאך מער, וויין נאך מער, און מיט דיין ווייב, דיין ווייב פאר דיר, דו פאר דיין ווייב, יעדער איינער מיט זיינע זאכן, just in your own space, in your own comfort zone, וואס ניין דו האסט נישט מורא, מען זיצט אינדערהיים, ווילסט נישט דו זאלסט וואטשן דיינע קינדער, דארפסט protect ן דיינע קינדער, so everything איז different ווען מען איז אינדערהיים אין דיין אייגענע base, so זיכער מען דארף א break, און נאכדעם אמאל איז מיט די קינדער, ניין מיט קינדער דארף נישט פארן ערגעץ special, just א שבת, א long weekend, מיט די עסן צוגעשטעלט, דארפסט נישט קאכן, דארפסט נישט באקן, דארפסט נישט צושטעלן, האב time צו זיצן מיט דיינע קינדער און פארברענגען מיט די קינדער, צו rebuild ן אביסל די צופאטשקעטע Lego הויז וואס איז דא דא, דארף מען rebuild ן יעצט, there איז so much impact וואס איז דא אין די household יעצט, וואס דאס takes time but ס'איז important צו האבן די immediate needs וואס רוב מענטשן נישט יעדער קען afford ן, נישט רוב מענטשן, נישט יעדער קען afford ן א vacation יעצט, נאך דערצו וואס האט געקאסט, סתם א side note, מענטשן האט איינע פון די stupid comments וואס איך האב באקומען, האסט דאך געשפארט די חתונה cost. That is so sad. It's so ignorant, ווייל how about וואס ס'קאסט צו באערדיגן א קינד? קודם כל ס'קאסט. Absolutely. וויפיל קאסט? כ'געדענק נישט מיט די numbers. ס'קאסט. און נישט נאר דאס, כ'מיין די aftermath, די מיט די aftermath, די therapy, ס'קאסט אסאך מער ווי ס'קאסט חתונה מאכן. השם ירחם. But ס'איז סתם, איך זאג סתם די point. דו זעהסט, די גאנצע, איך זיץ שוין דא מיט דיר א while, און איך האב נישט גע'חלומ'ט ווי stupid די comment קען זיין. וואס האסטו געטון דעמאלטס? ברוך השם גאט האט מיר געגעבן א שטיקל sense of humor, איך האב געקענט יענעם צוריק ענטפערן accordingly, אן יענעם געבן א ווי מ'זאגט א punch אין די face. That's minimum. ס'איז not minimum, ווייל אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, יענער מיינט נישט קיין שלעכטס, יענער האט עכט נישט געמיינט קיין שלעכטס. יענעמ'ס grain of salt איז אן אנדערע bucket. דאס האט יענעם געכאפט א מינוט אז. לכאורה אויב ער האט אביסל שכל, as he was saying it האט ער שוין חרטה געהאט, but ס'איז שוין כ'ווייס נישט. כ'געדענק נישט ווער ס'איז געווען, to be honest, ברוך השם. נאך א מזל געדענקסט נישט. ברוך השם כ'געדענק נישט ווער ס'איז געווען. נאך א מזל געדענקסט נישט. השם ירחם. Wow. So ווען ס'קומט צו support ווי איך זאג, ס'איז. So technically האסטו שוין געעפנט די organization, דו האסט שוין מסביר געווען די, you have the grounds, האסט שוין א logo? כ'האב נאכנישט קיין logo. מען דארף נאר מאכן, design ען די logo, but דו האסט שוין די נאמען, דו האסט שוין די slogan. So מיין פלאן, אונזער פלאן איז מענטשן קודם אנפאנגען, יעצט מאכן מיר א מענטשן א local שבת אין מאנרא. בעז השם. Instead of, so I have to point out, ס'איז דא organization הייסט מאורות, וואס א איד א צדיק הרב גאנצפריד, כ'מיין הייסט ר' שלמה, האט נאך א נאמען, כ'האב פארגעסן זיין נאמען. אה, כ'מיין כ'האב געהערט פון דעם אמאל, ער האט געמאכט organization מאורות, וואס זיי מאכן א שבת איינמאל א יאר. זיי פלעגן טון נאך אסאך אנדערע זאכן, but with time עס איז געווארן זייער overwhelming. דו האסט נישט געוואלט join ען forces מיט אים? So אונז זעמיר אין talks אין fact. צו העלפן און צו זיין part צו טון צוזאמען די חלקים. But די fact of the matter איז אזוי ווי איך זאג די אלע קליינע זאכן איז still nobody did it nobody does it. און ס'איז זייער זייער וויכטיג. It's the little things that you know just make a difference. יעדע מענטש אנדערש. So איך מיין. So hopefully בשם השם נעשה ונצליח. בשם זאל מען נישט האבן ארבעט. מען זאל נישט האבן קיין ארבעט, but existing ארבעט, pre existing conditions ווי מען רופט עס אן, איז דא גענוג. און די אייבערשטער זאל נישט שיקן נאך members אין די משפחה, ווייל ס'איז זייער א painful family to be part of. And but. וועם ס'באשערט, מ'פארציילט א אלטע אלטע ווערטל אז כ'מיין ר' מאיר פרעמישלאנער'ס טאכטער, כ'האב פארגעסן וויאזוי זי געהייסן, זי באוויזן מופתים, פלעגט זיך גיין צו איר, אמאל איז זי געגאנגען צום טאטנ'ס ציון מתפלל זיין. ר' מיילעך'ס, ניין? ר' מיילעך'ס אויך איז מירוש, איז אנדערע, ניין מירוש איז מיילעך'ס, יא כ'דענק שוין נישט. לעבן ר' מנחם מענדל רימינובער ליגט איינער. יא דאס איז ר' מיילעך'ס טאכטער. ר' מיילעך'ס טאכטער. און ס'האט נישט מיט. ניין ניין, כ'רעד פון ר' מאיר פרעמישלאנער'ס טאכטער. so זי געגאנגען אמאל צום טאטנ'ס ציון, זי קומט אן בית החיים זעהט זי ווי יענקל דער שטאט'ס גנב איז דארט. טראכט זי, וואס וויל יענקל דער גנב? וואס matches לעכט, וואס קען ער שוין דארט האבן? זי גייט טיפט אויס גייט זי צו, הערט זי ווי יענקל זאגט, רבי, ר' מאיר'ל דו ווייסט ווער איך בין, יענקל, דו ווייסט מיין פרנסה איז, איך וויל נישט חס ושלום וויי טון קיינעם, צונעמען פון קיינעם גארנישט, נאר אויב אין הימל אויב ס'איז באשערט פאר איינעם א שאדן, please make sure אז ס'גייט דורך מיר. האט זי זיך צעוויינט, זאגט זי, טאטע, אז דו ווייסט ס'איז באשערט פאר איד א ישועה, מאך זיכער ס'גייט דורך מיר. so, בקיצור, ס'איז, באשעפער שיקט דיר די ריכטיגע שליחים, און די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין, אן צוקומען נייע members איז נאך אלץ דא אסאך וואס, און מ'זאל קענען העלפן, מ'זאל קענען גרינגער מאכן. so איך גיי דיר זאגן נאר that you are a tremendous inspiration. און איך ווייס אז חוני זיכער, און איך ווייס אז די קינדער דא, די קינדער דא האבן נישט קיין מושג. דאס וואלט חוני געטון, איך טו א גאנצע צייט פאר פון מיין driveway איך קען חוני'ס. you picked up on די list of די twenty eight things, די הייבסט אן דיין list. כ'האב translated די list to more effective וואס איז יעצט נוגע. but ס'איז absolutely חוני וואלט די זאכן געטון. און. איך בין זיכער ער איז זייער זייער proud. ער איז זייער זייער proud און אלע קינדער דיינע זענען proud. סטימערס לעילוי נשמת די אלע קינדער וואס לערנען עליכם וואס זענען נישט דא, זענען זיי זענען אויף זייער א גוט פלאץ, but אונז דארפן זיכער מאכן אז אונז זעמיר אויך אויף א גוט פלאץ. דאס אונזער תפקיד איז נישט זיך צו זארגן אויף זיי, זיי זענען אויף א גוט פלאץ to begin with. They're good to go. They're good to go, they're safe, זיכער מ'דארף טון לעילוי נשמת, מ'דארף טון זאכן, מ'זאל טון, יעדער איינער לויט זיין capacity, but אונז דארפן זיכער מאכן אז אונז זעמיר אויף א גוט פלאץ. מ'ציילט אויף ריינע צדיקים. כ'געדענק נישט וואס איז געווען די מעשה, but עפעס א גרויסע א מענטש געהאט א שווערע נסיון, און האט ער איז אריין מרה שחורה, און ער געגאנגען צו צום רעבען צו וואס whatever, און דער רבי זאגט אים דו ווייסט, ס'איז געווען א שאד פאר די נסיון, 'cause ביסט נישט בייגעשטאנען די נסיון, ס'איז געווען א שאד פאר דער אייבערשטער מאכן די נסיון. because ס'קומט מיט pain פאר די באשעפער. Exactly, ס'האט זיך נישט בייגעשטאנען, ס'איז א שאד געווען צו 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 די, ס'איז זייער א dramatic שטארקע statement צו זאגן, but דער איז more depth אין עס. באשעפער שיקט אונז א נסיון, ס'איז נישט קיין שום ספק נישט. ס'איז אלעס pre-planned, orchestrated, אלעס שטימט. But די reality איז אז אונז האבן די נסיון, און it's up to us how we take it. It's up to us how we handle it. און וואס טוט מען אונז ווייטער מיט דעם? און אזוי ווי איך האב געזאגט, די תפקיד פון יעדע מענטש, שטייט זיך נישט יעדע מענטש איז געמאכט געווארן צו טון דאס, צו טון יענץ, but יעדער איינער לויט זיין nature און זיין דאס, איז זיכער קודם כל נעם care פון דיר. און אמאל איז א מענטש שווער צו accept ן help, יא, דאס איז part פון דיין תפקיד יעצט, צו accept ן help. דו דארפסט דיך לאזן העלפן, דארפסט דיך לאזן support ן, ווייל דארפסט עס האבן, א מענטש קען נישט אליינס. כ'האב עס אסאך מאל געהערט די ווארט, און אידן ווערן אנגערופן אדם. וואס איז פשט אין די ווארט אדם? אדם איז נישט דא קיין לשון זכר, לשון נקבה, לשון יחיד, לשון רבים. אדם איז. אדם איז א מענטש. נישט חילוק צו ס'איז א זכר צו א נקבה צו א יחיד צו א רבים, ווייל אידן זענען אדם, זיי זענען איין מענטש. א מענטש קען נישט זיין אליינס. א מענטש דארף די support. באשעפער באשאפן די סיסטעם אז א מענטש דארף האבן support פון מענטשן ארום זיך. אויך און וויי איז א מענטש וואס deal ט עס אליינס. און there's no, there's no, it doesn't go well. So, די אייבערשטער געבן די כח און די מח פאר יעדעם איינעם, און. אה, יואלי יואלי יואלי. בביאת המשיח. בביאת המשיח אני מאמין. בקרוב ממש. בקרוב ממש. מען זאל טאנצן צוזאמען מיט חוני אין בית המקדש. טאנצן צוזאמען, כ'וועל ענדיגן מיט דעם וואס דוד המלך זאגט, אז ימלא שחוק פינו, לשוננו רינה. So, איך קום פרעגן, וואס הייסט וואס די אז ימלא שחוק זאל לאכן? די ענטפער איז ס'גייט זיין זייער funny. A lot of jokes גייט מען דעמאלטס כאפן. מ'זאגט דאך אונגארישע לאכט דריי מאל, יא? So אונז גיימער דעמאלטס כאפן אלע jokes. Meaning? וועלכע joke למשל? די גאנצע מעשה. Wow. מ'גייט אלעס, דעמאלטס גייט אלעס, שטייט אז באשעפער גייט מסביר זיין פונקטליך די. גייט לאכן פון relief אויכעט. פון relief, יא, ס'איז דא מענטשן וואס לאכן פון, איינער פון די מענטשן וואס מענטשן איז א therapy. So מ'גייט לאכן פון פשוט די realization. וואס דו גייסט, וואס, וואס, we missed all those, all those putting together the pieces, און but, ס'איז א תפילה אויכעט, באשעפער ברענג אונז שוין דארטן, זעמיר ready צו לאכן, לאמיר לאכן, בעזר השם יתברך. Wow, יואלי. Thank you, thank you. יואלי, ס'איז much more powerful ווי וואס איך האב געמיינט. איך האב נישט, איך האב נישט, איך לייג גארנישט צו. אז איך מאל עס פילי.